Ni bula vinaka, bula vinaka na lewe i Viti, na veiyasai vuravura, ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua ena dua tale na noda veitalanoa, e, ena iVolamata. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na dau sema tiko mai ena noda porokaramu oqo ni talanoa vata kei Doctor T, e? Tou vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni na itubutubu, e so tale ga vei kemuni na gone ni veitaratara tiko mai ena kena wasei tiko yani so na itukutuku me baleta na veivakadidike e so. E levu na itubutubu ena nodra cakacaka beka ni vakadidike e vale na gone. Vosota e so era bera tiko yani, kera veivosoti sara tiko yani ni noqu tovolea me na loma ni macawa oqo, na mua ni macawa oqo, siga Vakaraubuka tiko qo i Hawaii. Meu na qai tovolea meu na qai raica na nomuni kerekere, ena qai biu tiko yani na kena isau, kera veivosoti sara tiko yani, e. Ia, na vakavinavinaka ga e gole sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara na sa subscribe tiko ena neitou YouTube channel. E vinaka vakalevu sara, sa rauta oqo e 1500. Vei kemuni na sa subscribe, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sa vakalewena na yacamuni ena YouTube channel ni Talanoa with Doctor T. E vinaka vakalevu sara. Dua tale ga ya na noqu ivolamata ni Talanoa with Doctor T. Io, sa tubu cake tiko ga na iwiliwili, rauta tiko ni rauta beka e 100 na lewe ni vanua, vei keda na Viti, so tale ga na Pasifika, era sa tekivu sikova tale tiko ga mai na noqu tabana ni veiwasei, e. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni, au nuitaka ni yaga sara tiko na veitalanoa vaka oqo. Vei kemuni na dau vakatataro mai, vinaka vakalevu, na levu ga na itaro na kena vinaka. E, kevaka e keirau sauma rawa, vinaka, kevaka e sega, keirau na kerea tale eso mera na qai tovolea mera na sauma yani na nomuni taro, e. Vinaka vakalevu sara tiko mai vei kemuni na veitokoni tiko ena veiyasai vuravura, vei kemudou na wekaqu mai Igiladi, vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na itubutubu o ni sa veitaratara tiko mai ena vuku ni nomuni taleitaka tiko na Railesuvi ena nona veivuke tiko o Master Aquila Tavuto. E, Master Aquila Tavuto, turaga ni Rewa, vakatikotiko sara tiko qo mai Igiladi. Vakavinavinaka vei koya na nona sa mai veivuke ena kena vakayacori na Railesuvi vei ira na luveda. E, nuitaka sara ni o ni taleitaka ena lekaleka wale ga, ena sega ni sivita na 10 na miniti. E, na lekaleka wale ga, ena digitaka o koya na veiulutaga eso, sa da wilika, sa da tekivu ena roka, sa na gole yani qo o koya na wiliwili, vica tale tiko na ulutaga ena cakava tiko o koya ena vica na macawa sa tiko qo e matada, e. Koya wale ga e vica ga na ka au vinakata meu wasea yani, ia nikua, na ulutaga levu sara ga keirau vinakata me keirau wasea yani vei keda na ulutaga ni solesolevaki. Vakauasivi ni da donui tiko qo na COVID-19, vuqa vei ira na wekada eda veitalanoataka na macawa sa oti, na veitosoyaki ni tamata tabusaka yani ena veivanua ni cakacaka, mera sa suka lesu tale yani ki vanua. Dua na ka na kena vakavuna sara ga na levu ni veitalanoa ena loma ni macawa oqo, ena veitukutuku eso keirau mai rogoca. Dua na tukutuku keirau rogoca ni sa dua na wekaqu mai Taveuni, sa tukuna o koya ni sa vaka e vakaruataki na levu ni wiliwili ni o ira na wekada era sa lesu tale yani Taveuni. Vaka tale ga kina na yasana o Lau, dua tale ga na vuvale eratou sa biubiu sara ga yani ena koro turaga i Suva, eratou sa veikau sara ga ni vakaveitamani, au sega ni kila na yanuyanu cava mai Lau, ia au rogoca ni sa ra lai marautaka na nodra sa lai lesu tale ki vanua, na nodra sa lai teivaka tale na qele, sa ra lesu tale na kena vakayagataki na nodra iqoliqoli, sa lai sema tale na veiwekani vakauasivi vei ira na luvedra era sa ra mai sucu ena vanua koro vakavavalagi. E, koya gona kina ya, vakavinavinakataki sara yani vakalevu na veitalanoa vakayacori ena macawa sa oti, ena vuku ni noda sa veitosoyaki ena vuku ni tutu sa da mai donuya oqo, ena gauna ni COVID-19. Ia nikua, au na kacivi tamai Roko Bati tale mai me keirau mai veitalanoa ena vuku ni ulutaga oqo na solesolevaki. Vuqa sara na wekada ra veitaratara mai na nodra taleitaka na ivakaraitaki vinaka vei iratou na marama ni Wainimakutu ena yasana o Namosi. Vakavinavinaka sara, sa lai yaco tale ga vei dua na gone yalewa ni Ra e cakava tiko o koya na nona masters degree ena university levu mai Niusiladi, na Massey University. E sa qai mai rogoca tu kina vakadua na marama ni Ra oqo ni tiko e dua na iwasewase marama ena koro o Wainimakutu mai Namosi ena nodra cakacaka vata tiko me 25 na yabaki. Eda vakasamataka mada ga ya, e dua na gauna balavu ena nodra cakacaka vata tu kina na marama ni Wainimakutu, e. Ia nikua, keirau marautaka vakaveiwatini ni da na gole tiko yani ena ono na veiyasana mai Viti. Eda na lesu tale tiko ki Namosi, eda na gole ki na yasana o Naitasiri, oti eda na gole yani ena yasana o Cakaudrove kei Macuata. Rau na sema vata tiko rau na yasana oqo. Oti ya eda na gole yani ena yasana o Lau, eda na veitalanoataka tiko kina na yanuyanu totoka o Cicia. Au nuitaka ni na vakarogo tiko mai na wekada o Susana Elikana Cea. Oti ya eda na gole tale ga ena yasana tale ga o Naitasiri ena koro vakaturaga o Colo-i-Suva. Qo na nodra na ulutaga tiko ga ni solesolevaki. Eda qai raica kina qo na bibi ni ulutaga qo, ni na noqu vakadidike na loma ni macawa qo na ulutaga qo ni solesolevaki. Au sa qai raica kina e dua na turaga na yacana o Apisalome Movono, e a cakava na nona PhD ena ulutaga sara ga ni solesolevaki. E a cakava o koya na nona PhD research ena Griffith University mai Australia. Ena gauna oqo, e sa cakacaka tiko kina o koya vaqasenivuli ena university na Massey University mai Niusiladi. Koya gona keda vakavinavinaka vua na turaga oqo Apisalome Movono, ena nona vakayagataka sara ga o koya na ulutaga oqo na solesolevaki, ena kena cibitaki na ka oqo e kilai tani kina o keda na wasa Pasifika, vakauasivi sara ga o keda na veiwekani mai Viti. Totoka dina na veika e wasea tiko na turaga oqo, a vakayacora o koya na nona vakadidike ena koro o Votualailai, vakauasivi sara ga ena kena sa mai tekivu na dola ni otela na Viti Resort, ena 1972. Sa qai vakadikeva na turaga oqo o Apisalome Movono na cava mada e sa veisau ena koro oqo o Votualailai, ena se bera ni tara na otela, ni otela na Naviti, kei na kena sa tara oti na otela e Naviti. Baleta ni sa mai yaco ena veisau ena noda veikorokoro, vakauasivi ena ulutaga oqo ni solesolevaki. Totoka vakaoti, eda qai raica na nona vakadidike na turaga oqo, kau na vakayagataka tiko kina eso na nona ivakaraitaki e wasea tiko na turaga oqo. Se bera ni keirau veitaratara, au na qai tovolea kevaka o ni vinakata na wekada ni vakarogo tiko mai me na tomani tale na solesolevaki, na ulutaga ni solesolevaki ena macawa ka tu mai, au na kerea na turaga oqo me rawa ni sema mai vei keda me da rogoca sara ga na cava na vuna e digitaka kina o koya na ulutaga oqo na solesolevaki. E? O kila sa na donu beka vei keda ya nikua, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai nikua, koya gona kina au sa na kerea kina na turaga oqo, Lavo, me bau mada mai, me mai tomani na veitalanoa tekivu ena macawa sa oti. Bula vinaka Lavo? Io, ni bula vinaka, bula vinaka. Io. Tarisi, io, ni bula vinaka na lewe i Viti, ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni na vakauta tiko mai na nomuni taro. Kevaka e so na vinakata me ra taro mai, sa tiko tale qo dua tale na neirau mona livaliva me na qai laurai tiko kina na taro, e? Baleta ni, ia, biuta toka vata donu Lavo, ia, donu. Vinaka vakalevu sara. Meu na railesuva ga vakatotolo na veitalanoa vakayacori na macawa sa oti, e? Na veitalanoa ni noda veitosoyaki Lavo, e? Au a wasea tiko kina na noda veitosoyaki na gauna i liu, gauna beka ira noda itubutubu, se ira beka na tukada, ena nodra biu vanua mai, me ra mai cakacaka na veikoro vakavavalagi. Wili kina o ratou na wekada na Rotuma, era biubiu sara mai Rotuma me ra mai cakacaka ena qara ni koula i Vatukoula. Vei tale ga kina na tukaqu mai Kadavu, o Semi Cakaunitavuki. Biubiu sara mai na koro Wailevu, mai Tavuki, mai Kadavu, me gole mai, me mai cakacaka ena iqaqi ni koula. Levu tale ga na vanua era veigoleyaki kina na wekada ena gauna ya, donui tiko na 19, 60, 70, ia qo sa mai veisau. Ia, na noa keirau veitalanoa kei na director ni Vou, o Sachiko Soro, mani wasea tiko o koya vei au e vica sara na veika matalia, Lavo, e? Ena kena sa toso cake na wiliwili ni lewe ni vanua mai na yanuyanu o Taveuni. Vaka tale ga kina na dua na vuvale ya, eratou sa lesu tale i Lau. Au na qai tovolea me keirau na vakasokumuna mai so na italanoa vei ira na wekada qo sa ra suka lesu ki vanua, me da vakatarogi ira ga e vakacava na nodra suka lesu yani, vakacava na veika ra sotava. Era sotava beka so na dredre, se ra vakacava mada na nodra veiciqomi o ira na wekada era tiko mai vanua, me ra ciqomi ira na wekada era gole yani. Dua na nomu rai, Lavo, ena tikina ya, na nona veiwasei o Sachiko Soro? Io, au marautaka vakalevu na veika au rogoca ena vuku ni nomudrau veitalanoa vata kei Sachiko baleta ni yaca dina tiko, e. Dina. Sega ni ka ni veitalanoa wale ga me da mai rogoca se me da mai vakalelewa beka kina. Ia na ka dina qo e yaca tiko, e lesu tale na macawa sa oti na veitosoyaki na sa veisau na mua, e? Dina. From urban to rural drift, e? Se na koro vakavavalagi, se i vavalagi sara ga o ratou na Waka family, e? Eratou vinakata me ratou sa biuti kena dra vata kei na kena veika e kilai kina na vanua ya, me ratou sa lesu tale i Vanua Levu, e? Ia da qai raica na kena yaco ka dina qo, baleta tiko ni sa yaco dina na leqa. Sa sega na cakacaka, sa so sa ra wawa tiko, sa na lako ga mai na taukei ni vale, sa na tukuna vei ira kevaka dou sa sega ni sauma nomudou bili se nomudou rent, se so mada ga ra volia tiko nodra property ra vaka mortgage. Ia ni sa sega na cakacaka, sa na sega ni rawa ni sauma rawa na nodra isausaumi. Ia sa ka vakayalomatua ni rogoca tiko na talanoa ya, e lakolako vata tale tiko ga na nodra sa suka tale tiko na wekada ena koro, e? Dina sara ga. Ia, ena vuku ni veika daru veitalanoataka, e nuitaki ga ni o ira na wekada era vakarorogo tiko mai na porokaramu ya, me ra na kila ni ra nanamaki tiko na veisau ena lai yaco ena koro, e? Ia, ena dua na vuvale vaka au kaya tiko ya mai Lau. Cakacaka vinaka vakamatanitu na marama qo. Qai rau veitalanoa tiko mai kei Sachiko Soro. Sa kaya o koya, kevaka e veisau na COVID me sa oti, o ratou sa na sega ni vinakata me ratou lesu mai. Sa ratou lai taleitaka o ratou na nodratou lai tiko sara i Lau, o na nodratou yanuyanu. Keda vakasamataka ya, ni da lako i Lau e dredre na veilakoyaki. Ni da lako na waqa, au a qasenivuli tu mai koro. Mai Lomaiviti dau lako na waqa na Sofi. E tolu na yabaki noqu qasenivuli tu mai koro. Ia mai Lau e yawa sara. Viavia dua na macawa se so na gauna e taura beka e tolu se dua na vula me lako ena waqa lai yaco ki yaqa, lai cawiri mai, ia. Koya au raica ni lakolako vata vinaka, vuniwai, na ulutaga oqo. Ia, dua na ka au na via taroga vei iko. Baleta na nomu vakadidike tiko na nomu cakacaka vakadaunivakekeli, as an archaeologist, e? E cava mada na itukutuku makawa o bau kila e vakasokomuni tu ena gauna e liu ena nomudou vakekeli? Vakacava tu mada na nodra bula o ira na qase na gauna makawa ena ulutaga oqo ni solesolevaki? Ni sa bera ni ra lako mai na wekada na yago vulavula, e, se na gauna vakoloni. Vinaka Lavo, ulutaga oqo ni solesolevaki e dua na ka e veivakurabuitaki ka talei ni kauta mai na duavata ena dua na itikotiko. Ena neitou vakekeli keitou raica na veikoro makawa, keitou raica na koro ni drodro, ni da raica na kena taravaki e dua na koro ni drodro se na koro ni valu, e sega ni rawa ni dua ga na tamata e cakava. Eda raica e dua toka na uma tamata era na vakaitavi kina, e. Ia na ka qai talei kina na noqu vakadidike tiko, qai raica na kena sema vata sara tiko ga na noda itutu vakavanua. Na noda itutu vakavanua. Au kila sa da vulica tiko mai vei ira na luveda, e? A tarogi tiko na taro ya, o cei o yau? Me ra kila na nodra matanitu, na nodra yasana, na nodra tikina, na nodra koro. na nodra yavusa, mataqali tokatoka. Na veika kece ya e yaco tu vakaidina, e sega ni volai tu ga na pepa. Era cakava sara ga ena nodra cakacaka ni veisiga. Au taleitaka na ka au vakamacalataka ya baleta ni gauna ya sa bera ni lako mai kina na lotu, sa bera ni lako mai kina na matanitu, na gauna vakoloni, vaka dua na ivola koya a vola ya o Natalai Sabale, o Ratu Sir Lala Sukuna, na idabedabe e tolu na kena na yavana, e? The three-legged stool, e? Ia three-legged stool ya na yavu da sa mai bula kina nikua. Ena gauna beka mai bula kina na Talai Sabale, na kawa iTaukei, e? Na matanitu, na lotu vata kei na vanua. Io, ni sa bera mai na lotu vata kei na vanua, e a tu ga na vanua. Kena ibalebale ra tu ga na wekana mai liu. Kena ibalebale e sega ni basaga na nodra vakasama. Me vakasama mai tu nikua, e? Tou sega sara ni taura na ka vakavanua. Tou sega sara ni lade me tou lai lotu. Tou sega sara ni lai vuli me tou lai vuli vinaka. E vaka qai, e so vakacava mada ni se bera ni rau cabe mai o rau na rua oqo na ulutagane, na nodra dau yalovata, era dau solesolevaki era na qase. Io, dua na taro vinaka ya, e, da raica ni se bera ni lai baya na nodra rai na qase. Au raica mada ga ena noqu cakacaka ni vakadidike ni Vakekeli. E rairai vinaka na nodra koro. E tuva vakamatau. E biu, e vakaibalebale na ka kera cakava. E a mada ga na koro makawa. Sa qai tu na nodra bure kalou, na kena tare na vale vakaviti. Oti ya sa qai tali na bitu ena loma ni vale. Na kena tali na ibe vei ira na marama buda. Na kena, na cava na yacana, na kena kesa na masi, kei na kena caka na sivisivi. E rairai vinaka, e matau ni da raica na mata mada ga ni kesakesa e matailalai. Kena ibalebale ni matailalai na kesa ni masi, kena ibalebale na kena laki kau mai na drau ni vudi, me mai sei, me biu kina na mata ni masi, e taura e dua na gauna balavu, qai rairai vinaka na kedra ituvatuva. Kena ibalebale, na gauna era solia ki na kesakesa, ki na tulituli, ki na sivisivi, ki na tara ni vale, kei na kena tara na koro ni valu, era cakacaka vata. Rawa ni lako kauta mai kina na vosa na specialization, e? Dua na domo, e sega ni levu era vakatulewa, sega ni dua na komiti. Dua ga na domo e sega ni dua na matanitu. Era sa qai lesi vakadua na veimataqali ena loma ni yavusa ena nodra itavi. Ko tukuni tiko mai kina ya na ulutaga ni nodra itutu vata kei na nodra itavi. Tavi. Ia. So their positions and the responsibility. Rawa ni vakamacalataka tale vakalailai ya? Donu vinaka, e vica sara na wekada era veitaratara mai vei au ena noqu a biuta tiko yani na itutu vakavanua kei na itavi vakavanua. Vakauasivi na noqu biuta yani na ulutaga oqo na bauta, e? Na bauta. Dina ni na itavi vaka, na itutu vakavanua na bauta, ena nodra qaravi sara ga vakaturaga, vakabibi na turaga, e? Ia, e dina ni laki ra lai qaravi se ra, e laurai vakamatanavotu na itutu vakavanua oqo, ena gauna e sa bale kina e dua na turaga. Ia, e so na gauna eda guilecava tiko ni tiko tale ga na nodra itavi na bauta ni se bula tiko na turaga. Dua ya na kena koti na uludra, na nodra personal hygiene, na nodra veika era gadreva na turaga. Qo ra vaka sara ga na liga imatau ni turaga baleta na yagodra, na turaga e ka tabu. E tiko ga o ira ga na vuvale, so na gauna ra gole mai na vuvale ni sauturaga, so na gauna ra gole mai na vuvale ni matanivanua. Duidui na vanua, duidui na itavi era qarava, e? Ia, au kauta lesu tale na gauna makawa, na itutu era qarava, era taura sara ga vakabibi. Me vaka au tukuna mai ya, Lavo, e dua ga na domo. E kaci ga na turaga, era muria na nodra iyatu. Era muria na, e sega tale na vakaduiduile, sega tale ni ra lai rogoca tale e dua na domo. Na ka ya e talei ni da qai raica ni qai mai matalia na nodra vakarorogo na noda qase ena vuku ni nodra rogoca ga e dua na domo ena mawe ni ligana. Eda sega ni kaya gona kina ya, vuniwai, ni ca na bula ena gauna nikua, sega. Na ka kecekece ga sa mai veisau, e? Ni sa curu mai, ra lako mai na italatala ena gauna ni lotu. Oti ya sa qai curu maliwa mai na matanitu me tekivu na koronivuli, sa da qai vuli me yacova ni mai yaco kina na gauna vakoloni me duri kina e dua na matanitu e liutaki keda, e? Ia na ka au vakamacalataka tiko mai ya, Tarisi, na yacana beka vakavavalagi na social capital, e? Se ra kaya beka na vanua vakakomunisi na kena vosa ya, na nodra cakacaka vata me me ra solesolevaki vata, me rawa ni ra rawata na ka kece. Io. O rawa ni vakamacalataka na nona thesis na turaga ya o Apisalome, na veika e vola ena vuku ni ka ya. Io, dua na thesis vinaka dina e biuta na turaga oqo. Na qai tovolea mo na biuta yani na kena ilavelave ena ivolamata, meda wilika, meda, ko qai tabaka tiko ga na nona thesis o koya na 2017. Tolu ga na yabaki sa oti. Na totoka ni veika e vakamacalataka na turaga oqo, ni sa mai laurai na veisau. E sa mai laurai na veisau. Ia, e sega ni kena ibalebale me vaka na ka au tukuna ya, Lavo, e, meda sa cata na bula oqo, meda sa vakavinavinakataka tiko ga na bula makawa. Sega. Eda raica ni sa yaco mai na veisau, meda sa lako vata tiko na gauna. Ia, na ka au sa qai raica na ka e vola na turaga oqo, Apisalome Mavono, na kena sa yaco mai na bula ena bula vakacakacaka. Sa tara na otela i Naviti ena koro o Votualailai, e. Sa qai mai laurai na veisau, baleta ni sa sega ni ra gole yani laki qoli, sa ra sega ni ra teitei vakalevu, baleta ni ra sa gadrevi me ra lai cakacaka ena otela. Ia, dua tale ga na veisau sa raica o koya, ni ra sa rawa ilavo tale ga na marama. Sa veisau tale ga na nodra bula na marama, sa ra sega ga ni ra tiko i vale me ra qarava na gone, sa ra biuta tale ga na nodra vale me ra sa laki cakacaka tale ga na otela, me ra sa rawata mai na nodra ilavo. Sa kena ikatolu, sa raica tale ga o koya na sa veisau na bula, ni sa oti mai na solesolevaki me da cakacaka vata vakoro, e sa vuqa na gauna sa da cakacaka ga vakavuvale, se da sa da cakacaka ga yadudua. So from communalism to individualism. E a na veisau sa raica o koya, e? Ia, e cibitaka tiko ga o koya ni na gauna oqo, dina ni sa yaco na veiveisau ya, e se laurai tiko ga na solesolevaki ena noda soqo, ena noda soli, kei na noda cakacaka vata vakaitaukei. Ia se na ka e taleitaka o koya ni se tiko ga na yalo ni solesolevaki dina ni sa mai laurai na veisau. Dina sara ga. Kena ibalebale ni sa oti na gauna ya, sa qai lako mai na gauna vakakoloni, me ra sa mai duri na matanitu, sa mai caka na lawa, sa mai vakalawataki na vanua me ra soli vakacavacava. Vakasamataka na tadra ni gauna ya mai na 18 74. Me mai yacova ni da mai tu vakataki keda o Viti. Na veika edaru sa veitalanoataka tiko mai ya, e sa qai vakanananu mai na ranadi o Queen Victoria me vei ira na kovana era lako mai, me ra lako mai na wekada na Idia, me ra mai cakacaka o ira va na bisinisi, me ra ni cicivaki kina na matanitu na nona rawarawa ka vakailavo ena qaqi ni dovu. Suka, e? Ia, se na gauna ni suka, se na gauna e caka kina na cotton plantation, na ka kecekece ya, e? Io, o ira na wekada sa qai tukuna vei keda na Native Affairs Ordinance, me ra tiko ga na wekada na koro vakaviti. Sa ra dau kaya, o baleta ga ni kemuni na kai Viti ni vucesa. Dau vaka tiko ya so na nodra vosa ira na wekada, e, na vuna ni tiko na koro ni sega ni rawata na cakacaka. Ia na rai eratou rai mai kina ya o na gauna vakolonia, me da tiko ga ena koro me kakua ni yali na noda vosa, me kakua ni yali na noda itovo, me tiko ga vei keda na noda qele. Baleta na veivanua kece sa curuma mai na matanitu o Peritania na vanua vaka Commonwealth, era vakayalia kina na nodra iyau, na nodra itovo, na nodra vosa o ira na wekada na veivanua kece ya, e. So Viti vaka me sa mai dua na sabole ni vanua. Okay, me tiko ga na nomuni koro, tiko ga na nomuni itovo, tiko ga na ka kece kece qo, da raica mada na ka ena yaco. Dua na ka o na via vakamacalataka kina? Io, au taleitaka sara ga ni ena noqu vakadidike ena veiyasai vuravura, na noqu rai wavoki ena wasa Pasifika, au raica na vanua o Toga, na vanua o Samoa, dua na ka na nodra dau cibitaka o ira vei keda na Viti, ena nodra dau tukuna mai, isa, ni kalougata na Viti ni vola tukutukutaki tu na nomuni qele. Ni kalougata na Viti ni se bera ni yali na nomuni vosa. Ni kalougata na Viti ni o ni se kila tu ga na nomuni tiki ni qele kei na vanua o ni se volai kina. O ni kalougata na Viti ni o ni se kila tiko ga na nomuni vula vakaviti. Se na noda wiliwili vakaviti. E, na ka ya koya na vuna au mani vakayagataka kina 10 na macawa ni noda tiko voli e vale na gauna ni Kovidi, ena noqu vinakata tale vei ira na luveda me ra kakua ni guilecava na veika vaya. Baleta na kila ka se indigenous knowledge e dua na ka ena vakayagataki vakalevu ena gauna sa tu qo e matada. Se sa da raica sara tiko ga na gauna oqo, eda donuya tiko ga na gauna ni Kovidi, e? Na ka tale ga oqo e vola na cauravou oqo Apisalome Mavono, ena nona tukuna o koya, e rua na usutu bibi, rua na usutu bibi e ka talei kina vei keda na iTaukei. Matai, the people, O keda na iTaukei, kei na kena ikarua, na noda natural resources. Iyau bula. A noda iyau bula. Ko na rua oqo, e vola sara ga na turaga oqo me kakua ni yali. Na noda veikauwaitaki, na noda veilomani vakawatamata, tabu saka yani, kei na noda kila na noda iyau bula. Ko na rua na iwasewase oqo, i loma, e tiko kina oqo na cavuta yani vakavavalagi. Culture, traditions, totems, knowledge, skills, and livelihood. Right. O rau ya me vaka tiko na isema. Me rau, me vaka beka e dua na wavu me da kalawa. Ena kedrau tadrua ya na iyau bula. Iyau bula. Vata kei na tamata. E tiko kina na isema ya, e? Donu sara ga. Vakacava mo vakamacalataka vale na ka e volai toka? Donu vinaka, e? Vakavinavinaka sara vei Apisalome Mavono. Kevaka mani vakarorogo tiko mai o koya oqo, ni vakabula sara tiko yani vua, se vei iratou beka na wekana. Dua na ka noqu taleitaka na noqu wilika na nona thesis. Vakavinavinaka vei na wekada oqo Apisalome Mavono, ena nona vola sara ga na ulutaga oqo ni solesolevaki. Au na taura mada na kena imatai, e, vinaka Lavo, na ulutaga ni kawatamata, se na people. Sa qai raica kina o koya vei keda na kawa iTaukei, e vica na ka e tiko oqo, e tolu na ka e biuta mai o koya, na noda custodianship roles, se na noda tutu vakavanua. Tutu vakavanua, se na ka kece iko sa vakavuli tiko mai na tina macawa. Donu sara. O cei o iko? Right. Nomu mataqali, nomu tokatoka, nomu yavusa. Sega ni o kila iko, vakavulica vei ira na luvemu. Donu. Se kevaka eda sa suka na koro, da dabe vata vakaveitacini, mera kacivi kece mai na gone, mera mai vakamacalataki vei iko se sereki na vuli, mera kila tiko ya. Kena ibalebale me kakua ni yali ya. Donu sara ga. Cava kena ikarua? Na kena ikarua na cultural governance. Na cultural governance, e, cultural governance qo me vaka tiko na veiliutaki ena loma ni dua na itikotiko. Right. Vakavanua. Vakavanua. Kena ibalebale mera tiko era kila na itovo ni mataqali se na vanua ya. Taura mada ga qo na vanua vakaturaga beka o cei beka o Lomaiviti. Na yanuyanu beka o Gau. Se na yanuyanu beka o Cicia. Kena ibalebale era tiko eso na turaga ena loma ni yavusa na mataqali ya, era buta vinaka tu ena itovo kei na itukutuku makawa me baleta na yavusa ya. Donu sara ga. E, na cultural governance. Kei na kena ikatolu na communalism. Na noda cakacaka vata vakalewelevu. Solesolevaki. Solesolevaki. E sara ga na ka e raica o koya vei keda na iTaukei, qo dua na ka ena kauti keda vata tiko vakatamata ena gauna sa bera mai. Ia raica mada ga o koya na ka oqo e yaco ni se bera ni cabe mai na lotu, se bera ni ra cabe mai na vavalagi. Na tolu ni wasewase e raica o koya e dua na usutu bibi meda nanuma tiko o keda na kawa iTaukei. Au taleitaka kina ya Tarisi baleta na nona vakakau o na London School of Economics, e lako kina o Ratu na Talai Sabale, o Ratu Sir Lala Sukuna, e lako kina o koya na koronivuli ya. Donu. Ia, lako kina o koya me lai vulica mai o koya na veiliutaki. Kevaka eda qai raica, kila, so vei keda au dau vakasamataka tiko, era dau kaya tiko na nodra dau beca na nodra mai veiliutaki na gauna vakoloni, o ira na kai valagi. Vaka so era kaya tiko, au sega ni taleitaka na ka era mai cakava ira, na decolonization, e ka dina ya. Ia, dua na ka au via taroga vei iko nikua. Vakacava na veika eso era mai cakava, the structure, the institution ko e tiko. Like, we can't get everything back. Vakacava na ka e sa tiko qo, meda sasaga, meda kukube kina, meda vakavulica vei ira na, taura mada ga qo, na vanua e maroroi kina na kena qele. E vakalawataki. Ko vaka na ka au vakamacalataka toka mai ya, e? Me rawa ni vakavulici vei ira na luveda. Se so na gauna o ira na vanua ya vaka na TLTB, se o ratou na Native Land Commission, era sa rui taqomaka vakalevu na itukutuku. E sa sega ni da sereka o koya ko da sa leqa tu beka kina nikua. Se cava na nomu rai? Io, o kila ni na kena taqomaki tu na veitukutuku vaya, e tiko na kena ibalebale, baleta ni taqomaki tiko me kakua ni dua me vakasausataka. Me taqomaki tiko ga baleta ni noda itukutuku maroroi. Sa qai biu tu na kena lawa, kevaka e dua e vinakata me laki kauta mai na nona itukutuku makawa, se me lai kauta mai na itukutuku me baleta na nona vola ni kawa bula, sa qai tiko na ka me kila o cauravou se gone yalewa me kila na nona mataqali. Ko gole kina ya, gole tiko mai kina na itukutuku ni cultural governance, me ra kila tiko na noda gone na nodra itukutuku makawa. Baleta kevaka era sega ni kila oqo, ena sega ni soli vei ira na itukutuku oqo. Right. So they need to know that information. Kena ibalebale era lai taro yani, eratou na taro mai o ratou na valenivolavola. Cava nomu tokatoka? Donu. Se cava na nomu mataqali? Ia. Kena ibalebale tukutuku ya, kevaka o sega ni kila, ena sega ni dua na ka ratou solia mai. Ena sega ni soli mai. Donu vinaka. Rawarawa dina. Ia. Rawarawa. Ko sara ga na ulutaga ya, e, vata kei na Io, vata kei na kena vola tukutukutaki me volai tu na itukutuku ni noda qele me yacova mai na gauna nikua, e. So na gauna e levu era dau kaya, na kai valagi ra kauta ga mai na veisau, ra mai kauta ga na ka e nodra. Ia kevaka da rai na gauna vakoloni, au rai na noqu rai lesu noqu tabana ni vakadidike, au raica ni tiko na matanitu vakoloni, ia au raica ni ratou biuta ga na noda veiliutaki na noda qase me cici tale tiko ga na kena icicici. Da raica ena so na veivanua vakataki Samoa, se vakataki iratou beka na wekada mai Niusiladi, e sa mai cavuraki sara ga na veiveiliutaki ena nodra dui vanua. Sega tale ni soli vei ira dua na kaukauwa. Vakatabui mada ga mera vakayagataka na nodra vosa. Na gauna ga sa yali kina na vosa, sa yali kecekece, sa kasura kece mai na veika e a tuvanaki tu mai ena gauna se bera ni ra yaco mai kina na vavalagi, e. Ko gona kina da kalougata kina o keda, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei keda na veiwekani, na bibi ni noda maroroya na noda vosa. Kevaka eda laki vosa vakaSipeini, se vosa vakaPotukali, se vosa vakaJavani, se vosa vakaJamani vei ira na luveda, na levu ga ni vosa era ca vakavulica na kena vinaka, ia me kakua ga ni yali na nodra vosa ni sucu. Au lesu tale mada na model e vola qo, Apisalome, mo Vono, e raica na ka ko vakamacalataka mai sa na ka o tamata na noda kilai keda. Keda raica, this probably is the role of the Native Land Commission, e? Io, isa na dua na noda iyaubula. Au via raica toka nikua, e vaka beka toka na vanua na nodratou itavi o ratou na TLTB, e? Io, o rau qo rau cakacaka vata. Se cava na ka o rawa ni o vakamacalataka vakalailai? Io, donu vinaka, ia. Ko na wasewase karua wasea tiko Apisalome mo Vono, na natural resources, na noda iyaubula. E, ko gona kina a wili tiko kina na ecological sustenance, learning, pride, identity. Ko qo ko da dabeca sara tiko ga mai na koro. Donu sara ga. Ko tiko kina na koro. Donu sara ga. Ko tiko kina na noda iqoliqoli. Ko era sa lesu tale tiko na wekada qo ina ko na vanua ya. Donu sara ga. Ko gona ka na ka bibi vei keda na sa tiko e taudaku ni veikoro vavalagi, se taudaku i Viti, vei keimami qo na sa tu i valagi, me tiko ga ni keimami sema lesu ki vanua. Baleta na noda bula vakaitaukei, na culture and nature, they work together. Right. They are symbiotic. They have a symbiotic relationship. You can take culture away from nature. They are one from an indigenous perspective. Au via taroga mada vei iko dua na ka, dua na gauna daru a veitalanoa, Tarisi, ko vakamacalataka mai nomu cakacaka vakabalavu tu na Fiji Museum, e? Qai dua na marama, dua na marama vasu e qai tarogi iko. Na cava na vuna sa rui levu kina na nomuni qele na iTaukei, se na nomuni yaubula, kemuni sa rui levu nomuni vucesa? O iko sa qai o vakamacalataka vei koya na concept of land ownership, e? Ko vakasamataka toka na custodianship, e? Se guardianship role. That land is an abstract concept. Rawa ni vakamacalataka vei ira na wekada ra vakarorogo tiko nikua. Io, baleta ni da raica kina qo na duidui ni noda rai ena vuku ni noda qele, ni levu o ira na wekada vulagi, ni ra raica ga na qele, sa ra raica ga na ilavo. Ilavo. Ia, na noqu rai tiko na yau vakaitaukei, au raica na qele, au raica na vanua. Au raica na noqu kawa, au raica noqu matavuvale, au raica ni there's lots of other, the social, io, the social cohesion. So, e sega niu raica o yau na ilavo. Na ilavo qai muri sara. Da qai raica kina na noda rai na iTaukei, vata kei na noda rai o ira na vulagi, e duidui. Ena duidui, e? Ia, mai na noqu rai, na noqu veitalanoa vata kei na noqu itokani qo, au kaya vei koya, keimami sega ni rawa ni, neimami qele e taukeni vakalevulevu, e taukeni vakamataqali, taukeni vakayavusa. E sega ni dua me nona ga e dua na qele. Io, e tiko na gaunisala me muri, me rawa ni lako yani e dua na lewe ni mataqali me laki vakayagataka na qele. Kena ibalebale, o rawa ni kaya vuniwai ni noda bula na iTaukei sa bula tu ga ni solesolevaki ena gauna makawa. Donu. Ena kena taukena na ka. Sega ni taukena ga e dua. Eda taukena vata, eda lewa vata, eda vakayagataka vata. Kena ibalebale ni gauna e yali kina o keda, na iyau ya ena tu mera vakayagataka na luveda era sa bera mai. Donu sara ga. E tu na noda iyau, na noda iyau bula, e qai umani vata tu ena veilomani. Na ka au raica sara ga vakalevu vei ira na noda qase, e sega ni ra kauta mai na nodra vakaduiduile, se me dua me sa vuli vinaka, me sa lai lewa qo, se dua beka sa lai vakaitavi vakalotu, me sa mai rogo na domona e vanua. Au raica ni na veilomani kei na nodra cakacaka vata e sa totoka dina. Ni ra rawa ni taravaka e dua na nodra vale, e dua na wekada yada. E rawa ni ra tara ga na vale ena loma ga ni dua se rua na siga. Na kena laki teivaki e dua na teitei. e rawa ni ratou cakacaka vata vakaveitacini me tekivu kina e dua na iteitei ni dua beka na cauravou se qai vakawati vou. E dua ga na kena ivakaraitaki au raica na bibi ni noda kila na yasana ruarua. Kena ibalebale na daru sa tara mai na nodra bula na wekada ena gauna e liu. Sa bera mai na lotu, sa bera mai na vulagi. Sa daru mai raica qo ena gauna vakoloni, sa mai vakalawataki na ka. Au dua na ka noqu raica tiko vica na nomu katokatoni liu ya baleta na noda itutu vakavanua, e so vaka era rarawataka na veika era mai cakava na vulagi vei keda, e. Ia ni da qai raica ni veika sa mai tu qo, na lawa mada ga e taqomaka na kena maroroi na noda koro. E maroroi na noda itikotiko. E maroroi vata kei na noda iyau. Ia oqo vakasamataka na veivanua tou lako kina, tou lako mai Niusiladi ya. Au noqu lako i Niusiladi, matai sara ga ni taro au via taroga dua na turaga ni Maori, mo tukuna, au rawa ni lako mada nomudou koro? Ia sega ni dua na nodratou koro tiko. Ia da qai vakasamataka na koro se na noda itikotiko vakavanua e taukei ni vakaivusa vakamataqali, e maroroi tiko kina o ratou na ka ya. Maroroi tiko kina na noda vosa, maroroi tiko kina na noda itovo, e maroroi tiko kina na noda iyau bula. Kena ibalebale na nodra rai na gauna vakoloni o Queen Victoria me cakacaka vata kei ratou na kovana, ratou a lako mai ya vei Sir Arthur Gordon, ra veitaratara mai ya, sa tiko rawa mai na yavu ya me kakua ni yali na kawa iTaukei. Donu sara. Kena ibalebale ya dua na ka au vakasamataka, me da vakasamataka sara vakabibi ni sa curu mai na ilavo, sa veisau na ka kecekece. Ia na cava da raici ira na wekada na veiyasai vuravura, ratou kei na vanua na veiyasai vuravura. Taura mada ga qo ira na wekada i Hawaii, e? Na via vakamacalataka vei na wekada nikua. Hawaii, i Big Island, na vanua keitou tiko kina qo, na nodra vale e solia ga vei ira na matanitu. Dua na ka me da rogoca nikua. Kila na sau ni rent era sauma na nodra vale? $1 for the whole 365 days. Dua na saqamoli. Dua ga na saqamoli. Ia dua na dola na ilavo ni Amerika. Ia na itukutuku nikua me da rogoca nikua. Ia, ia sara ga na ka era taukena. Nodra vale. Ia o kedatou sega. E dua tani na ka e vakayacori vei kedatou, se cava nomuni rai? Dina sara ga, noqu taleitaka na rai yawa nei Queen Victoria ena nona vakatulewataka mai na nodra veitokoni na kovana na gauna ya, me toso tiko ga na nodra veiqaravi na turaga ena veikorokoro, se na yacana beka vakadavu ya, it was a parallel leadership. Vosa vakadavu ya. Parallel, e? Lako tiko ga na veiliutaki vakamatanitu, vakoloni, era lako tiko ga na veiqaravi vei ira na turaga na nodra veiliutaki ena nodra veidela ni yavu. Dua na ka ya au raica ena noqu rai vakarabailevu, au raica na noda lomani ena kawa iTaukei. Ko gona kina na veitalanoa nikua, keirau nanuma kina vakaveiwatini me keirau raica mada eso na ivakaraitaki e Viti era, e sa yaco tiko na solesolevaki ka yaga sara tiko ga ena dela ni yavu. Ko gona kina e au nanuma kina qo e vica na ulutaga qo, Lavo. Donu. E? Io. Au vakabauta tiko sa vakamacalataka, sa ra kila tiko na wekada. Vinaka vakalevu kemuni na vakarorogo. Na lewe 139 ni live tiko mai na yakavi nikua, au kila levu kemuni sa wasea tiko yani na ivatavata qo, so ra vakarorogo tiko mai ena veika o ni semati ira tiko kina. Lako tiko mai na taro, kevaka so vei kemuni so na taro, au na kerei vuniwai me qai wilika mai me da qai veitalanoataka vata na yakavi nikua. E ono na ivakaraitaki e keirau na vinakata me keirau na wasea nikua. Ena loma ni dua na vuvale. Na cava kena ikarua? Rau na veiwatini, e? Dua rau veiwatini. Dua ratou na mataveitacini. Dua ratou na mataveitacini. Dua na mataqali. Dua na mataqali ena dua na loma ni yavusa. Dua tale ya ratou na wasewase marama. Wasewase marama ena dua na koro mai Wainimakutu. Ia. Ya kena ikalima, vata kei na kena ikaono. Dua tale ya na wasewase marama ena dua na yasana, ratou mai Naitasiri. Ratou mai Naitasiri mai Vunidawa. Ratou na dau susu bulumakau. Ia. Kena dua tale ya o Cicia. Ia, vata kei na yanuyanu taucoko o Cicia. Yanuyanu taucoko o Cicia, e? Ia. Ono na kena mataqali, e? Ia, ono na sabole ya ni veika keirau na vinakata me keirau veitalanoataka nikua. Dua na ka e ko vakamacalataka tiko mai nikua, Doctor T. Me baleta na the best practice. Yes. And the model that works. Yes. Baleta ni daru raica tiko mai ya na the three-legged stool. Na ivola ya vola o Natalai Sabale, e? Na lotu, na vanua, na matanitu. Na veivanua kece ga e Viti eda kila vinaka tu ya. Lotu, na vanua, na matanitu. Sa qai curu mai na vuli. E? Sa qai curu mai na bula ni bula vakavavalagi. Westernization, e? E, na vanua ya da qai raica na noda bula vakaitaukei. Ko daru veitalanoataka sa dredre me da Meda kila na vanua cava meda ravi kina. E so vei keda eda vuli vinaka, baleta na veika vakavanua e sakasaka kina. E so vei keda ra qaca ena lotu. Ia ena yasa ni vuli era sega soti sara ni vinaka. So na veivanua ya ko da sa qai mai tu kina. Au vakabauta ni na concept eda vinakata o keda na iTaukei ena gauna nikua, me vaka ka tiko the best practice. Se na cava e sa vakayacori o ratou na le ono na ivakaraitaki qo, what works, and the model that works. Meda rawa ni vuli kina. Meda rawa ni vuli kina. Ia. Ia na sara ga. So ia, au vinakata ga Tarisi me daru na veitalanoataka mada ga e vakacaca ya. O vakamacala mada mai o ratou na Rise Beyond the Reef. Na model cava o ratou curu kina na vanua oqo. Qo e dua na veiwatini, sega da, io, qo e dua na vuvale. Vuvale. Vuvale, rau veiwatini tagane vata kei na, rau vakamacala kina Tarisi. So, Lau, e? Io, dua na vakaraitaki vinaka qo, au raica qo na, dua na best model, best model in a family. E, dua na veiwatini, e? O Mr. and Mrs. Lotawa. O keirau vakabula, keirau vakarorogo tiko mai, vakabula sara tiko yani vei rau. Bula vinaka. Vei rau na veiwatini o Janet Lotawa. Vinaka vakalevu. Eratou cakacaka sara tiko ga mai qo mai Sabeto, mai Nadi. Na Rise Beyond the Reef, e dua na isoqosoqo au taleitaka vakalevu na ka rau cakava. It's a non-profit organization, ka ra cakacaka vata kei ira na marama mai Abaca, ena yasana o Ba. Kila ni vuqa vei keda da sa sarava tiko na nodra cakacaka ni liga, o ratou na marama ni Abaca, o ratou na marama ni Vatawai, kei ratou na marama ni Nanuku. E qo na tikina beka o Yakete, e? Qo na nodra cakacaka vata na marama ena kena cori na itaube, vakatale ga kina na kena tali eso na ibe, ia na ka au taleitaka vei rau na veiwatini qo na Lotawa, ena nodrau cakacaka vata kei ira na marama qo, ena kena sema na veikorokoro makawa ki vuravura. O rau vaka me rau wavu, me rau semata na veikorokoro kece qo ena tikina o Yakete, me ra sema yani ki vuravura. Qo na noqu taleitaka na nodra culacula sara ga na marama, era cula sara ga na nodra cakava na sau, ena nodra talia eso na ibe, ibe lalai, me rawa ni vakau ena veiyasai vuravura. Dua na ka qo au taleitaka vakalevu na nodra cakacaka vata sara ga na marama, ni nodratou, vaka na ka ratou sakitaka tiko o ratou na better world for women. E tekivu vakacava mada na nodratou soqosoqo, e dua na ka e yaco me qai tekivu kina? Io, na ka au taleitaka qo na noqu rai lesu, na noqu raica lesu na nodrau cakacaka vata. Au raica ga qo na veika e vakamacalataka dua vei iratou na marama qo ni kauta lesu tale ena 1988. Ena nodrau dau gole tiko beka mai na veiwatini qo, turaga qo, wati Janet, e turaga sara beka ga ni Ba. Ena nodrau raica o rau na nodrau vinakata me ra rawa ilavo na marama. Ena kena dau yaco vakawasoma na waluvu, na cagilaba, ni oti na cagilaba sa ra qai mai wawa tu, me tubu cake tale na kau, me ra sa qai lesu tale na teitei. Ia, na ka rau sa qai cakava na marama qo, Janet, ena cakacaka vata sara ga kei ira na marama, ena kena vakayagataki sara ga na veika ga tu vakavolivoliti ira, na vua ni kau, na taba ni kau, na voivoi, na ka ga e tu, me ra talia, me rawa ni caka me volitaki yani valagi, me rawa lesu tale kina na nodra bula ni veisiga. Sa vakacava mada na maketi sa yaco tu na gauna nikua, mai na 1988? E sa totoka dina na mawe ni ligadra na marama qo, na noqu taleitaka na veika era wasea tiko ena nodratou Facebook page kei na nodratou website, ena nodra sa vakamacala sara ga na marama ni Ba, ena na kena sa rawa sara tiko ga na nodra bula ena ka lalai sara ga era cakava toka, na culacula, na talitali, na caka sau, na caka itaube. E sega wale ga ni ra volivoli na marama ni Viti, e sa volivoli sara ga o vuravura. Sa dina. Kena ibalebale ni qai yaco na COVID qo me ra vakaleqai na vuravura ni lavo ni saravanua. E toso tiko ga na bisinisi qo? Toso tiko ga na bisinisi qo. E lako tiko ga mai na volivoli vei ira na wekada ena veiyasai vuravura. Na veika kecekece era volitaka e lako tiko ga mai vua na noda iyaubula, se vakacava? Donu sara ga. Na veika ga e tu vakavolivoliti ira, o ira mada ga na marama era vakaitavi tiko, dua na marama e kaya o koya, au marama ni Taveuni. E sa mai vulica o koya, me vakawati sara yani o koya i na koro Abaca, sa laki vulica kina o koya na tali basikete, na talia eso na ka e sa voli tiko kina mai vei ira na wekada mai vavalagi, sa rawa sara tiko ga kina na nodratou bula na vakavuvale. Sa dina, sa dua na ivakaraitaki vinaka, vuniwai. E rua ga na veiwatini ena yasana vakaturaga o Ba. Da na vakarau toso sara qo vua na dua na veitacini. Ni sa na vakamacalataki oti kece o ratou na, o ira na wekada qo, sa na qai tiko e so na ka me da vulica ena nodratou ivakaraitaki. Ia da lako sara qo vei ratou na veitacini qo. O ratou na veitacini qo, o ratou na Bayview Covers, e? Bayview Covers. Mai Macuata. O vinakata mo vakamacala tale kina, vuniwai? Io. Ratou na veitacini qo na Bayview Covers, ratou veitacini mai Cikobia. Au kila keirau sa vakamacala kina vakalekaleka vakalailai ni siga Vakarauwai. Sa drau interview kei Mike, ya? Io. Ena vakarau me biu cake na nona video ena Talanoa with Doctor T. Io. Keirau sa veitalanoa tale ga kei Mike Douglas. Cauravou ni Cikobia, sa tiko sara qo o koya mai Northern Territory, mai Darwin. Dua na ka na talei ni noqu rogoca na nodratou italanoa, ena nodratou tiko voli mai Cikobia, ia ratou sa qai mai vaqara e dua na qele ena toba o Natewa. Sa bera ni yaco na COVID qo. Se bera ni yaco na COVID qo, na 2017. Eratou sa qai veitalanoa vakaveitacini qo, ratou veitacini sara ga. Ena nodratou sa vinakata me ratou cicivaka na kena vakayagataki na qele me ra vakacakacakataki o ira na luvedra ena loma ga ni dua na vuvale qo ena koro beka o Nautavatu mai Cikobia. Eratou sa qai lai kerea na lisi vei iratou na taukei ni yavusa ena mataqali, cava sa qai yaco? Sa qai soli vei iratou na qele ka ratou sa lisitaka tiko ena tiki ni gauna oqo. Ena gauna oqo era sa gole yani o ira sara ga na cauravou, era sa, kei na turaga era sa vakaleqai mai na nodra cakacaka ena gauna ni COVID. Ena gauna oqo sa ra tu kece sara ga mai ina toba o Natewa, ka ra sa teitei sara tu ga ena tiki ni gauna oqo. Dua na ka au na via taroga vei iko, o vuniwai, ni vei keda na iTaukei, ni da vakayacori na ka ni solesolevaki vaka oqo, dua na ka e dau dredre vei keda, ra dau na, ena vosa vakanamusi na capital, e? Na ilavo. Ia, a dua tani na nodratou dictionary mai na bukebuke. Ka sa qai buli sara tu ga qo i Hawaii. I kemuni na veiwekani. E, na ka ya e dau dredre. Qo dua na ka nodrau yalovata na veitacini qo. Rau sasaga, ni o Mike e tukuna tiko o koya e yaco ga na fomu 5. E yaco ga na fomu 5. Fomu 5 e nunu vinaka sara tu ga mai Cikobia, mai Cikobia, mai Vanua Levu. Sa qiri na tuakana. Sa lako ena qiri na tuakana. Keirau na sega ni vakamacala toka na kena italanoa, na qai lai sarava na video. Na video, na nona vakamacala toka na veika kece e yaco. Dua na ka rau sa qai cakava na veitacini qo. Rau yaco i Australia, lai yaco Niusiladi, rau yaco rau Australia, rau lai cakacaka. Rau sa qai vakanananu rau me rau cakava e dua na ka ena vuku ni yaubula. Kila, au vakasamataka ni levu vei keda na wekada, dua na ka na levu ni noda qele tu, da qai vakasamataka cava na vuna eda dravudravua tiko kina iTaukei. Eda sega ni dravudravua. Sa bera beka ga ni kena gauna. O rau na veitacini qo, rau sa qai nanuma na nodrau cakacaka vata, na silini, na sede lalai kece rau butuka, rau maroroya, e rau sa viritaka kece tiko i vanua vei ira na luvedrau kei na vugodrau. Dua tiko mai Australia, dua tiko mai Niusiladi. Dua tiko mai Niusiladi. Kei na ganedrau tale ga tiko mai Niusiladi. Bula marau. Io, bula vinaka Mike. Io, vinaka vakalevu na veivakauqeti me mai kila na nomudou italanoa. So ya na e dua na veitacini. Cakacaka vata vakaveitacini. E solesolevaki, e? Solesolevaki. Dua na solesolevaki vakaveiwatini, sa qai tiko qo na veitacini. Veitacini. Sa oti mai Ba, sa lako mai Macuata. Ia qo daru lako sara ena dua na mataqali mai Naitasiri. Ena koro vakaturaga o Colo-i-Suva koro. Dou bula saka na wekaqu mai Colo-i-Suva koro. Na vakamacala tale vakalailai vuniwai ena vuku ni veika ratou vakayacora tiko na marama qo ena dua na mataqali, ena dua na yavusa, ena vuku ni dua na bisinisi sa vakayaco ka tiko ena nodratou mataqali na iqaqi ni vatu. Era sa qai bose vata na lewe ni mataqali me sa soli mada vei iratou na marama oqo me ratou sa cicivaka mada na iyau ni mataqali. Baleta ni ratou tiko mai na koro vakaturaga i Colo-i-Suva o Doctor T, ena soli vua na gauna oqo me vakamacalataka mada na ka eratou vakayacora tiko na marama oqo. Ratou marama Naitasiri, ratou sega ni vuli vinaka. Ia raica mada na yalomatua e tiko vei keda na iTaukei. Ena solesolevaki. Ena solesolevaki. Vakamacala mada kina. Vinaka vakalevu, vakabula sara tiko vei kemuni kece na lewe ni koro mai Colo-i-Suva, na yavusa Duanuku, kei na mataqali Lomanikoro. Dua na ka na noqu taleitaka na noqu gole yani Colo-i-Suva na vica na yabaki sa oti, au sa raica ni sa veisau na tuvaki ni tikotiko ni vale ni da curu yani ena gaunisala levu, e. Na noqu qoroqoro kei na noqu taleitaka na tuvaki ni vale, na kena rairai totoka. Mani coka sara na yaloqu mo taroga, e yaco tiko vakacava na veika oqo. Vakavinavinaka vei Meredani Qasi, e vasu sara ga ena mataqali Lomanikoro. Vinaka vakalevu naita Meredani, gone yalewa ni Nairai, na tinana o Sera Qasi. Bula vinaka mataqali. Naka. Mani vakamacalataka sara mai vei au o Meredani ni eratou na vuvale qo, eratou veitacini, lelevu sara toka na veitacini marama. Marama. Eratou sa qai duavata ena kena kau tiko mai na uma ilavo mai na kabani qo na Flaming Tree, ka ratou dau voroka tiko, qaqia tiko na vatu, e? Quarry, io. Io, na quarry. Ni da lako vaya ni Sawani, me da lako cake i Vatuvula, eda rai mai vaqo na yasana sara dua, da na raica na qaqi ni vatu. Donu sara ga. Right. E sara ga na nodratou tiki ni qele na mataqali qo na Lomanikoro. Eratou sa qai duavata na mataqali Lomanikoro kei na yavusa Duanuku me sa sega ni wase na ilavo ni lisi. Me vaka ni da kila tiko na vakarorogo tiko mai, ni levu na gauna vei keda na iTaukei, vei kemuni beka na sa lisitaki na nomuni qele, ni dau lo veimama na yabaki, sa kau mai na ilavo ni lisi, sa qai mai wase, wase, sa qai wase sara ga ena dua na gone, dua na marama, e dua na vuvale. Ia, na ka ratou sa qai nanuma na vuvale qo na mataqali Lomanikoro kei na yavusa Duanuku, me sa kakua ni wase na ilavo. Me sa taqomaki, me maroroi na ilavo ena dua na uma ilavo levu ena loma ni baqe, me rawa ni tara na nodratou itikotiko. Ena gauna oqo, sa tara oti e 16 na vale. Ia wili kina na vale sa qai tara vou vei ira sega nodra vale, vata kei ira sa tiko nodra vale, me vakavoutaki se me renovate-taki kece na vale. Bau wili kina dua na vale ni soqo levu eratou sa tara rawa ena koro vakaturaga oqo o Colo-i-Suva. Vinaka vakalevu kemudou na wekaqu. Vinaka vakalevu kemudou na marama. Cava ratou sa qai vakayacora? Ia, na ka ratou sa qai bosea na marama oqo, isa, vakavinavinaka sara vei iratou na tuvaki ni rai oqo, me maroroi na ilavo, me rawa ni tara na vale, me toroi, me vakatorocaketaka na nodratou itikotiko. Right. Ia oqo e tara sara ga na nodratou vale o ira kece na lewe ni mataqali kei na lewe ni yavusa e sa 60 na yabaki ka lako cake. Right. Ia na nodratou ituvatuva vei ira kece na turaga marama, 60 na yabaki, na nodra 60 ka lako cake na nodra yabaki, me tara na nodra vale mai na ilavo eratou rawata mai ena kena qaqi tiko na vatu mai Sawani. Kena ibalebale, tara tu mada na nodra vale o ira na qase, ia lako tiko mai na sede, e sa na qai toso tiko mai na nodra tara tiko mai o ira na gone cake, me mai cavu ira sara na vakawati vou. Sa qai dua na rai vakayalomatua. Au vakabauta ni rai vaka oqo e tu ga vei keda. E sega ni yali na ka oqo, e tiko ga. Solesolevaki. E solesolevaki. E levu na ka sa mai vaka me mai vakalulukataka na mataqali rai vaqo. Dua na ka oqo keirau veitalanoataka tale tiko ga vakaveiwatini, na noda bula vakaitaukei, au na kaya beka na vosa vavalagi, the patriarchal system, e? E sega ni ca, e vinaka ya na noda itovo. Io. Da raica oqo, e vica na ivakaraitaki oqo, na vakarau vakaraitaki yani oqo, o ratou na marama oqo mai Colo-i-Suva. Au vakamacalataka ga vakalailai na kena, na dua na yasana vei keitou na neitou mataqali oqo mai Nabukabuka, Namosi, ke ra vakarorogo tiko na Takoma, na Lavo, na neitou oqo, era liutaka na kena vakayagataki na kena iyau na turaga. Me yacova ga nikua, sa vakayacori tiko ga na duidui vata kei na veiqati. Koya na vakanananu oqo me tara ni vale, au dua na ka na noqu mai rogoca oqo, dua na ka na noqu marautaka. Vakatorocaketaki na nodra bula na turaga kei na marama na wekada oqo mai Colo-i-Suva. Io, dua na ka au vakasamataka tiko, vuniwai. Au kila ni kevaka e dua mada ga na vale mo tara, e? Taura mada ga me tolu se va na rumu ni moce, e? Rawa ni vica mada na ilavo ya, lavo. Koya ko vinakata mo na tukuna wale ga dua na kena ilavo wale ga vakacava. Niu lako na koro, lai tara vale na koro. Dua na ka na so ni yaya, va na hardware sa tu qo. Da lako vei Vinod Patel, RC Manubhai, na ka kecekece ga sa lako cake. Kevaka mada ga me 30,000, e, na isau ni dua na vale. Dina. Ia na 16 na vale qo, sa voleka ni yacova toka yani na veimama ni milioni na dola. Dina sara. Io, ilavo qo, kevaka eda wasea vakayadudua, e? Vakayadudua. Ena loma ga ni dua na macawa, rua na macawa, na ilavo qo yani kece vakadua. Ia raica na vakatulewa ya, ra lako mai so na marama, so na tinada e yalomatua. Baleta au vakabauta vei ira na tinada, era raica tiko ira na dredre ni bula eda sotava na dua na vuvale. Ia ni tiko na vale era na marau, era na dei na tinada. Ia voleka ni veimama na milioni na ka ratou vakayacora qo, ia se bera ni oti, ratou sa tara rawa na nodra vale. Na vale qo levu na ka ena vakayacori kina. Na moce, na kana, na qaravi ni vuli, na tiko bulabula, na soqo. Ena mai yaco kece vale. Vinaka vakalevu kemudou na marama mai Colo-i-Suva, ena yavusa o Duanuku. Duanuku ena mataqali o Lomanikoro. Lomanikoro. Ia na kena ikatolu. Tolu ni vakaraitaki. Tolu ni vakaraitaki. Solesolevaki vakamataqali se vakayavusa. Io, da lako sara qo na kena ikava. Vakaraitaki qo o ratou na marama mai Wainimakutu. Dua na koro. Ena koro qo o Wainimakutu mai Namosi, ena nodratou yavusa o ratou na Lea. Ia era sa mai lewena na koro oqo o ira na tinada era vakawati mai na veivanua kece ga. Era sa lako mai, sa mai ra tiko kina, era sa mai yalovata. Biu cake tiko na mata, na cava, na Facebook, e? Volamata. Volamata, ni vosota na wekaqu. Na kedratou italanoa, sa kerei tale ga e dua na marama me sa vakatukutuku me lako cake Wainimakutu, me lako sobu mai me rau mai veitalanoa kei Doctor T. Na nona italanoa me rawa ni da rogoca vakavinaka na kena vakamatailalai. Ia na bogi nikua, ena keirau lakova tiko ga na vica na example o ratou na marama oqo mai Wainimakutu. Na bisinisi eratou sa cakava tiko na qaqi veva ena loma ni 25 na yabaki, mai na 1989. 1989, e? Io. Se 88. Dua na gauna vaya. Rawa ni vakamacala mada kina, Doctor T, na veika ratou vakamacala oqo na marama ni Wainimakutu. Dua na ka au taleitaka vei iratou na marama oqo ni a tekivuna na vakatutu ni caka pepa na marama ni Niusiladi, e, Prue. Prue Townsend, au kila na yacana ya. Dua na ka na nona vaqaqara wavoki tiko na marama oqo me dua na vanua e Viti me na cakacaka vata kei ira ena kena qaqi na veva. Ni sa raica o koya na veiyasai Esia era cakava tale ga na kena qaqi na veva. So vei ira vakayagataka sara ga na cevuga ena kau ga era tu ga ena yasa ni vale. Sa qai lako wavoki tiko o koya na veiyasai Viti, sa qai rogoca o koya na koro oqo Wainimakutu. Oqo dua na tamani vodo oqo ena keria me yaco sara vakadua e Wainimakutu. Via cava toka na kena dede, Lavo? Au kila ni viavia na basi mada ga ko cici tiko qo, ni biubiu yani Suva e liu, qo sa qai vinaka toka na gaunisala. E liu dau voleka ni 6 na aua. Qo sa viavia voleka ni 3 na aua, sa musu veimama, e? Musu veimama. Au via taroga mada, Teresi, na itukutuku vakamacala ya. Ni se bera ni lako yani na gaunisala, na cava mada era vakayacora tu na turaga kei na marama ni Wainimakutu, na vanua nodra muri yani me tara na nodra vale. Dua na ka na cakacaka levu era cakava, e? Io. Dua na ka na kaukauwa e tu vei ira me ra taubaletaka na tualaita. Me yaco i Navua, vodo mai na yani vale, me yaco i Namomua, sa qai vakarau tu na ose, sa ra qai colo nodra kavo nodra yani vale, sa ra qai ra takoso cake ya, kemuni na turaga kei na marama, kevaka e so vei kemuni e lesu mai na koro vakaturaga oqo Namosi, ni o gole cake mada ga kina, dua na ka mada ga mo lai yaco e Nakavika. Na koro nei Setefano Cakau, na kavetani ni rogo levu ni Viti ena qito lelewa vitu. Sa lai yaco na koro ya, o ratou sa qai lele me ratou lai yaco yani Vunikabi. Vunikabi na koro oqo ena vakarau caka oqo dua na hydro scheme, ena vakarau dabe kina e dua na dam. Me rawa ni vukea kina na livaliva me vakani Viti. Oti ya sa qai toso cake na koro Saleadrau, na Vunikabi, Saleadrau. Lai yaco sara yani na koro na Qarawai, me ra qai yaco Wainimakutu. Ia, dina sara ga. Dua na ka na dredre era sotava, era cakava, vakaitavi kina na turaga, era vakaitavi tale ga kina na marama, na kena kau mai na nodra yaya ni vale. Ia na kena sa qai mai dola na kena keli na vaqarai na kopa, sa qai tekivu tadola yani kina na gaunisala, sa ra lai cabe sara yani kina na marama oqo, Prue Townsend. Marama ni Niusiladi, dua sara tiko ga na nona vale. Sa tara tiko qo mai Wainimakutu. Dua na ka na nona cakacaka vata o koya vata kei iratou na marama mai Wainimakutu. Ia, dua na ka au vakadikeva na noqu veitalanoa vata kei ira na marama ni Wainimakutu. Era cakacaka vata tiko qo o ira na marama ni dra vaka Wainimakutu, era tiko tale ga o ira na marama era vakawati yani. E dua na marama ni Lau, keirau vakavodo vata ena dua na siga ena basi. Keirau veitalanoa tu ga ena loma ni basi me yacova sara ga na noqu lai sobu i Namosi koro. Ena nona wasea tiko mai o koya vei au na nona taleitaka na bula mai Namosi kei na bula tale ga vakabisinisi e kauta yani na marama ni Lau oqo. Dua tiko na nona sitoa, dua tiko na nona canteen. Na levu ni nona marautaka na marama oqo na neirau veitalanoa, e vaqo o koya vei au. Yanu, au sa boletaka tu qo ni na dua na gauna au na dolava e dua na matai ni supermarket ena koro o Wainimakutu. Na noqu rogoca toka na nona vosa na marama oqo, kei na noqu raica tiko o yau na nodra cakacaka vata tiko na marama oqo ena kena caka na veva, au sega ni vakabekataka ena rawa ni rawata na nona tatadra na marama ni Lau oqo, sa lai dodomo sara tu ena vanua koro rairai totoka oqo, Wainimakutu. Isa, na turaga ni Nabukebuke, Tarisi, nona dodomo mai na marama oqo, na dua na ka noqu marautaka. Baleta era na kauta yani eso na vakasama vinaka. Era na kauta yani na yalo ni cakacaka vata, era na kauta yani na yalo ni duavata. Na ka tale ga taleitaki kina na koro Wainimakutu oqo, ni nodratou cici tiko mai o ratou sa 25 na yabaki. Kena ibalebale ya, Mai oti na mata nikua na 1987. E toso mai na veika dredre kece yaco tiko mai ya. Vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Na gauna sa mai biuta cake kina o Doctor T na neirau veitalanoa na macawa sa oti. Dua na ka na levu ni turaga kei na marama ena veiyasai vuravura era sa vakatataro tiko mai na gaunisala cava mera sasaga, mera veitaratara kina na koro oqo. Da sega ni kila de vatavata oqo ena kauta mai e levu na veivuke ena gaunisala ni solesolevaki vei ira na wekada. Ia na ivakaraitaki ni dua na koro, ena dua na vei ira ga na marama era sa veitokoni vakalevu sara tiko kina na turaga. Dua na marama e vakaraitaka tiko mai qo, e vakataleitaka tiko mai koya the empowerment of the patriarchal men, e? Na nodra tokoni na marama. Au kevaka e dua vei keda da vakarorogo tiko mai na bogi nikua, au e dua na turaga. Au turaga ni Nabukebuke. Au na tokona vakalevu na nodra sasaga na marama. Baleta ira na tinada, eda kila na ka kecekece na loma ni vale ena lai tina ga vei ira na tinada. Era vakasasaga, era talitali, era savata noda isulu. Kevaka lai yaco mada ga da sa lai vakawati ni dua na leqa yaco vei keda, eda na sega ni lako vei ira na tamada. Eda na lako ga vei ira na tinada. Kena ibalebale, na vica na ivakaraitaki tiko oqo, na veika era sa vakayacora na marama oqo mai Wainimakutu, kevaka era sa cici tiko mai na 25 na yabaki, se so beka na isolisoli vinaka e tiko vei ira na marama, se tiko vei ira na tinada, se tiko vei ira na watida era vakawatitaki yani na dua na itikotiko se dua na mataqali se dua na koro. Kevaka da na lai tokoni ira na veivakanananu vinaka, au vakabauta ena levu na ka vinaka. Dina sara. Era na yaco vei keda na veika e vinaka. Dina sara. Na veika ena tosoya mai vei keda na bula ni rawarawa ka kei na bula ni yalomatua. Ka dina taucoko. Io, daru na toso sara oqo ena dua na, Io. Ena dua na yasana, ena dua na, io. O ratou na marama e Naitasiri. O ratou na marama e Naitasiri. Qo, au qai taura sara tiko ga qo na nodratou Facebook page. Au kerekere vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka ni se bera ni kilai iratou, ni gole sara ga na Facebook ni oti qo, ni qai raica na Naitasiri Women in Dairy. Au vakabauta ni sa sarava na wekada mai Viti na Reset Fiji. Io. Ena porokaramu sa qai vica ga qo, e? Donu sara ga. Io, na marama. Vakaitavi tiko kina o Wati Kamukamu. Kamukamu. Rau na vakamacalataka mada. Doctor T, na nodratou sasaga tiko na marama qo, ena marama ni koro qo o, na koro qo o cei, o Vunidawa. Vunidawa. Na nodratou tekivu me ratou sa lai yaco vei ira na koro vakavolivolita. Au na vakamacalataka ga vakalailai. Io. Eratou tekivu me ratou lewe ono na marama. Kevaka ni lesu tale na program na Reset Fiji, Reset Fiji. E vakamacala tiko kina na marama qo, Seruwaia, na marama ni Momi mai Tailevu, e vakawati sara yani ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Raica gona, so na cau vinaka. Io. Era na kauta ira na tinada, na watida, era vakawati yani ena so na ka era na lai vakararamataka kina na noda yasana. Ia, e vakamacalataka toka o koya mai na ono na marama. E toso cake ki na 26 na marama. Me lai yaco ki na 46 na marama na gauna oqo. Sa 116 na marama, sega wale ga ni koro Vunidawa. Na koro e vakavolivolita na vanua kece ya. Era sa veitokoni tiko ena kena qaravi na bulumakau. Io. Me rawa kina na nodra rawarawa ka ena vuku ni sucu e rawa. Ia, ena nodratou lai loba sucu, e sa toso cake sara na nodratou rawarawa ka ki na 1000 na lita ni sucu. Rawa ni vakamacalataka ya, Doctor T? Dua na ka au taleitaka na nona talanoa toka na marama oqo, o Wati Kabukabu, ena nona wasea tiko o koya ni na gauna eratou se qai tekivu cakacaka ga kina na ono na marama, dua na ka na veitusaqati eratou sotava. So sara ga mai vei ira sara ga na turaga. Ia, au na rawa ni vakadinadinataka. Ia. Kila mai na koro. Na cava dou mai cakava tu, sega ni dua kemudou qele. Na cava dou mai cakava tiko ke, kemudou dou vakatiko, dou vakarorogo. Ia. Ia, cava ratou vakayacora na marama oqo, Teresi? O ratou sega ni yalolailai. O ratou cakacaka vata, mataka lailai ratou sa yadra. Me ratou sa lako oqo, oqo na ka e vakamacalataka o Seruwaia, o Wati, ena nona tukuna o koya ni ratou tekivu mada ga na kena tei na co. Ena nona vakamacalataka tiko o koya, ena nona sega ni vinakata o koya me ra vakani vakalevu na wheat pollard se na ka e voli mai na sitoa. Baleta ni vakamacalataka tiko o Wati ni me ra vakayagataka na ilavo, me qai mai vakayagataki me kania na bulumakau. Sa dua na ilavo levu ya sa lusi mada ga ena kena vakani na bulumakau. Na ka ratou sa qai cakava o ratou, me ratou digitaka e dua na gaunisala me kakua ni lusi nodratou ilavo, me laki ratou kauta ga mai na co me tei ena nodratou, na vanua na belavu beka. Me vanua me qo e dua na belavu ni dua na marama. Vaka dua na macawa qo, o ratou solesolevaki, o ratou lai tea na co ni dua na marama. Macawa tale tarava, o ratou solesolevaki, o ratou lai tea na dua na belavu ni dua vei ratou na marama. O ratou sa qai cawiri tiko me dua na yabaki. Sa dina. E kaya, e vakamacalataka tiko o koya na nodratou taubale e dua na vanua balavu, na mataka lailai, na kudukudua ni draki, lutugi iratou na tegu. Na cava soti na dredre eratou sotava, eratou vosota tiko me yacova sara ga ni eratou lai yacova na isausau levu ya ni 1000 na lita na sucu. E rawata na yasana o Naitasiri. Wow. Au sa qoroqoro sara ga. Sa dina. Au sa qai taleitaka na ka e sa tuvana na gone yalewa oqo. Ena nodratou sa nakinaki oqo, sa qai lako yani vei iratou na veivuke vakailavo mai vei iratou na US Embassy. Levu tale ga na funding sa lako yani vei iratou. Ia sa qai tiko na nodratou ituvatuva me ratou sa na cakava ga na nodratou branding. Eratou sa vinakata ga me ratou cakava na diversification. Sa dina, so me ratou cakava na bata. Bata, na cheese. Cheese. Me sa dua ga na nodratou brand ni sucu. Sa dina. Ia, eratou tea tale tiko ga na gauna oqo na mushroom, ilavo. Sa dina. Ni sa buka ni na mushroom. Au dau tovolea ga mai na koro niu sa ka lailai, na yacana na daliga, e? Na daliga. Na daliga, ia. O, sa dina. E vakacava mada na mushroom, e kakana bulabula o koya? Kakana bulabula, e levu na minerals vinaka e tiko kina. Vakavinavinakataki tiko na matanitu o Taiwan. Na nodratou gole mai me ratou mai veivuke vei ira na rural women, e? Right. Koya gona kina au via vakavinavinaka kina vei ira na marama tina era tiko ena veikoro ena nodra solesolevaki. E ulutaga tiko na noda veitalanoa nikua na solesolevaki. Ena nodra cakacaka vata. Mai na ono ga na marama sa lai tubu cake gona kedra iwiliwili ena nodra sa raica. Ena matai ni gauna ena levu na vakatitiqalo, vo? Io. Ena levu na ka au tomasi kina. Ka dina. Au tomasi kina. Ia oqo sa vakaraitaki matanavotu na yaga ni nodratou cakacaka. Sa ratou galu ratou tomasi. Sa 116 na marama. Ke qai veitautaudua tomasi me sagai ratou na 116 na marama, sa dua na veisagai bula. Dua na ka au a rogoca ni o vakamacalataka, Doctor T, ni ratou lai vulica tale ga ratou na bula ni bulumakau. Dina. Na life cycle ni bulumakau, e? Na co e taleitaka me rawa ni kania, me bulabula, me levu kina na sucu. Sucu. Io. Kena ibalebale na manumanu e vakataki keda ga na tamata, e? Dina. Era tauvimate, e tiko na kakana mera kania. Vakataki ira na marama, ni ra vakasucu vakalailai na marama. Yaga mera kania vakalevu na bele. Mera vakacegu. Mera vakacegu. Baleta me rawa ni ra bulabula kina na gone. Kena ibalebale ke ra tauvimate tiko na luve ni bulumakau. Baleta o tina ni bulumakau sega ni kana tiko vakavinaka. Na ka kecekece qo ratou sa na qai lai vulica o ratou. Ratou sa lai vulica. Lai vuli mai na marama qo Seruaia. Sa qai lesu mai o koya, sa qai mai vakavulici iratou na marama ko ratou solesolevaki vata tiko. Ena kakana me tei, dua na mate qo dau tauvi ira vakalevu na bulumakau na TB. Ia. Na ka eda sega tu ni kila. Da sega ni kila. Ratou lai vulica mai o ratou, sa ra qai mai kila na marama. Sa ra qai mai tea na co se me qarauni kina me kakua ni tauvimate na bulumakau. Vakataki keda ga, so na ika sega ni dodonu meda kania, keda kania eda na gaga. E vaka sara ga o ira na manumanu. Ena vanua era tiko kina na vanua ni manumanu, na vet. Dina sara. Vet era dau mai raica na nodra tauvimate na manumanu. Ia. Sa dua na tukutuku e dodonu me vakacibicibitaki. Nodra yalodina vata kei na nodra sasaga na marama qo, e? Dina sara. Kena ibalebale ratou cakava ga na nodratou ibai ni bulumakau. Ratou cakava. Ratou tea ga na nodratou cau. Qo na cakacaka dodonu me cakava na tagane. Sa cava sa yaco tiko vei keimami na turaga, vuniwai? A dua na taro vinaka ya, e? Vei kemuni na turaga, sa bibi ga vei kemuni mo ni veitokoni mai vei keimami na marama. Au tokona vakalevu ya. Baleta vakabauta e levu na marama qo vakataki na wekada tu qo Seruaia, koya marama ni Momi Tailevu. Ena vakawati Tailevu, eratou na vosavosa toka mai na wekada tu mai Naitasiri. Ia ena sega ni rawa ni cemuri yani, sa lai vakatukawa i Naitasiri. Na ka cava ga me caka vua? Tokoni. Era sa vakayacora na ka vinaka. Sa 116 na marama. Da sega ni kila. Ena vica na yabaki qo, ena rawa ni toso cake. Na gauna cava ratou tekivu kina na marama qo? O kila na yabaki cava? 2017. 2017, 2018, 2019, 2020. Kena ibalebale sa tolu na yabaki qo. Dina. Vinaka vakalevu. Io. Vei kemudou na marama, na wekaqu mai Vunidawa, mai Naitasiri. O rogo tale ga o ratou na marama ni korovotu, ratou sa via toso tale ga me ratou susu vuaka tale ga. Se vaka. Tale tiko ga qo na veikorokoro, Taulevu, Taulevu. Vuisiga, Serea. Io, dina sara ga. Dua tale ga na ka qai vakamacalataka tiko o Seruaia na nodratou mai vulica na veika eso me baleta na manumanu, e. Sa qai tukuna tiko kina o koya na kena bibi ni nodra maroroi na bulumakau ena loma ni nodra belavu, baleta na gauna era kana co kina ena taudaku ni nodra belavu, e rawa ni vakavuna mera tauvimate. Dua tale ga na ka ya, na gauna era tiko voli ga kina na nodra belavu na bulumakau, era vakacegu. Era kana co ga, era dabe, era vakacegu tu, e sa qai vakalevutaka na wiliwili ni sucu e rawata na yasana o Naitasiri. Sa totoka dina. Vinaka vakalevu. Ia na ikalima ni vakaraitaki. Vakabauta ni taleitaka tiko mai na vakarorogo na yakavi nikua vei keda na veiwekani. Veitalanoa ni yalomatua oqo. E vakavuna meda vakasama lesu. Macawa sa oti, ena ulutaga ni From Urban to Rural Drift. Na veitalanoa ya, Ko keirau nakinaki kina nikua kei Doctor T me semati ya me rawa ni lai taucoko na veitalanoa, me kakua ni cegu tu ga. A lai dua ga na baba biligi yani da qai lewai ira yani, sega. Me keirau vakacavara sara vakavinaka ena ivakaraitaki me da raica what works, the practices that work, and the role model, the model that we can follow. Me da vakasamataka ni da lai vuli koronivuli, ni dua na ulutaga, ulutaga na vaka na algebra, form 4, e? Dua na ulutaga sa bau mosi ga na qavokavoka ni qasenivuli. Sega ni mosi na qavokavoka keda. Mosi na qavokavoka ni qasenivuli, sega me curu na ka qai sega ni rawa. Dua na ka sa qai cakava koya. Sa qai vola mai koya e cake. Example, EXAMPLE. Cava na vuna na volai kina? Baleta na gauna e dredre vei keda na ka. Go back to the example. Example. Eda na nanuma, e? Eda na nanuma. And that's the model. So na lima na ivakaraitaki ya, ya na model me da rai kina. Kena ibalebale, what works for them. Kevaka da lai tawa na noda solesolevaki, da raici iratou qo. Cava ratou cakava, and they keep working. Vakabibi o ratou na takona lavo na marama ni yavusa Naleya mai Wainimakutu. 25 na yabaki. Se cici tiko ga. Sa cici tiko ga qo. Cava na kena ikaono? Ia, na kena ikaono ga, vakabula sara tiko yani vei Susana Yali Kanacea. Au kila na gauna qo tiko sara qo mai Nadi, sikovi iratou tiko na makubuna. Na marama qo, na marama ni Ono-i-Lau, vakawati e Cicia, dau cakacaka toka koya na Ministry of Agriculture. Dua na ka au taleitaka me baleta na marama qo, na nona cakacaka o koya ena vuku ni vanua. Ena nona lesu tale o koya na nona yanuyanu ni vakawati mai Cicia, sa mani kilai levu tu kina qo o Cicia me the only organic island, e, in the whole of the Pacific. Koya sa qai mani kilai levu kina na yanuyanu qo o Cicia, ena nodra vakayagataka sara ga na niu, e, o ira na marama ra mai cakacaka kina, era laki vuli ena nodratou veivakailavotaki na tabana qo na SPC, Secretariat of the Pacific Community, kei ira tale na vo ni international funding, era solia yani na nodra veivuke ki na nodra cakacaka na marama. Ia, dua tale ga na ka taleitaki kina ni sa ra lai cakacaka tale ga na turaga. Au raica tale tiko ga na turaga, wati Susana, sa dau cakava tale ga koya na magimagi. Ena kena sa vinakati tale ga na volitaki ni magimagi. Na magimagi qo ni kau ga mai ena vuniniu ga, koya na niu vata ga koya vakayagataki kina na virgin oil. Sa qai caka tale ga kina na sovu, caka tale ga kina na veimataqali products. E so, ko lako tale ga mai kina ulutaga qo ni diversification, e? Ni sega wale ga ni ra vakayagataka wale ga na waiwai niu, sa lai caka tale ga qo na waiwai dilo. E vakamacalataka tiko o Susana Yali Kanacea ni na waiwai qo na dilo e tukuni ni rawa ni vakagonetaka tale na kuli ni yago. O, sa dina. Au mani kaya tiko, isa Lavo, na yacamuni o Vunidilo. Io. Dodonu mo ni sa rairai gonegone tale beka na gauna qo. Au vakabauta mo sa lai musuka sara ga nikua dua na Vunidilo taucoko. Mo solia vei kemuni. Ia. Ko gona kina vakavinavinaka sara kina vakalevu vei Susana Yali Kanacea, kei ira na turaga kei na marama, na vakayanuyanu vakaturaga o Cicia, ena nodra yalovata kei na nodra solesolevaki, me rawa kina ni ra cakacakataka na nodra bula vakailavo, kei na nodra sa volitaka tale ga na waiwai ki veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. E tale ga dua na ka au sema lesu tale kina Rise Beyond the Reef, vei rau na veiwatini, rau na Lotawa, ena nodra cakacaka vata kei ira na marama, kei ira na turaga ena vanua o Abaca, kei na veikorokoro kece au sa cavuta yani ya, e, ena tikina o Yakete. Ena yasana o Ba, ena kena sa volitaki na veiyasai vuravura na nodratou ibe ka ratou talia tiko na marama. Ena manumanu eso ka ratou talia ena isulu. Ka sa voli tiko ena gauna oqo na nodra kato beka ni volivoli na marama. Ka ratou kesata na marama ni tikina oqo o Yakete. Na qai raici kina oqo mai na yanuyanu o Cicia, ki na yasana o Ba, ena tikina o Yakete, ena nodra cakacaka vata tiko. Da qai raici kina oqo o rau na veiwatini ena yasana o Ba, o ratou na veitacini ena yasana o Macuata kei na yasana o Cakaudrove. Na mataqali cakacaka vakamataqali solesolevaki ena koro vakaturaga o Colo-i-Suva ena yasana o Naitasiri. Ena nodratou cakacaka vata na marama ni Wainimakutu ena loma ni dua na koro ena yasana o Namosi. O ratou na marama na Naitasiri Dairy Farmers ena yasana o Naitasiri. kei na nodratou solesolevaki na marama kei na turaga ena koro vakaturaga o Cicia ena yasana o Lau. Oqo e ono na ivakaraitaki kemuni na turaga kei na marama. Dua na wekada e vosa toka mai qo, Tarisa, na wiliki mada na veika e vakamacalataka qo o Tiki Bati. E vaka e veiwali toka mai o koya, ia dua na veiwali vinaka, tukuna o koya, muru sa tautauvata sara ga kei marama yani o cei. Muru sa lai konitaraki tu vei kedratou na wekadatou mai na Bukebuke. Sa vakavotukana tiko na sasaga, dina sara ga. Tiki Bati, o rawa ni o veiwali mai vei au, au na sega ni taura vakaveiwali, baleta qo na ka dina. Keitou mai na Bukebuke vei keimami Viti Levu, dua na ka na iyau tu vei keimami. Raica na levu ni marama qo, ra marama ra lako mai yanuyanu, mai Lau, mai Kadavu, mai Vanua Levu. Era lako mai Viti Levu, era mai yaga kina. Vei keda na wekada era da vakarorogo tiko Viti Levu na yakavi nikua, qo sega ni ka vakamadua. Qo na ka meda vakasamataka vakabibi na yavu ni solesolevaki. Qo na bula eda bula tu ga mai kina vakaitaukei. Ia ni sa yaco mai na gauna ni vuli vinaka, sa lako mai na lotu, sa lako mai na yalo ni duidui, o keda sa da mai cici ga na noda cici. E levu na taro, kevaka da taroga, e levu na veivosaki yaco tu qo mai Viti, eda taukeni qele, eda dravudravua ga. Na taro tiko, e rawa ni da veisautaka ya, e rawa ni da veisautaka. Kena ibalebale ke tu vei keda na iyau, qai sega na kena rai, e sega na kena vakasama, e sega na ivakaraitaki vinaka, no best practice and no models, e? Role models, io. Baleta rawa ni da veitalanoataka na ka qo ena veigauna kece ga sa da rogoca kina. Talk back show, lako mai o ratou na Reset Fiji. Ia, meda raica e dua na example vinaka meda vakamuria, sa na ivakaraitaki. Qo e dua na ka dredre. Ia, da toso sara qo ena tabana qo ni sa rawa na ka kece. Keirau wasea tiko vakatolu na veitalanoa qo vata kei Doctor T ena bogi nikua, e. Dua ya na itukutuku eda kilai ena gauna makawa, ena gauna era kilai kina na noda qase, na gauna vakoloni. Sa qai mai laurai o ratou na ono na ivakaraitaki qo. Na yasana mai Ba, o Macuata, rua na ivakaraitaki mai Naitasiri, na koro Cicia mai Lau, vata kei ratou na wekadatou na marama mai Wainimakutu. Ia, na yakavi nikua, sa na toso sara na nodatou veivosaki ena gauna sa rawa mai kina na ka eda rawata. Sa vinaka na noda sasaga, sa toso. Io, e levu eda qai vica ga, e cici ga na yabaki da cici, sa lai vaka da sa lai cegu oca. So na gauna sa rawati keda sara ga na yalolailai, e? Sa ra vosa beka na wekada, se yaco na COVID sa nanuma eso, o sa sega na vuravura vaka ni lavo, e? Meu sa cegu mada. E vica na ka qo keirau veitalanoataka tiko vakaveiwatini, na kena sa rawa mai na iyau se na noda ilavo, e? Dua qo na noda biuta lesu tale na noda iyau vei na bisinisi. Voli vakalevu na bulumakau vei iratou na marama mai Naitasiri, e? Se rawa ni ratou tosoya e dua tale na lisi. Io. Baleta eso e tu na nodra qele, e rawa ni da sauma vei ira na ilavo me lai vakani na nodra lisi na bulumakau. Era vakayacora tu na kai valagi mai Niusiladi. Era vakayacora tale tu ga kei Hawaii. Hawaii. E tu na nodra lomanibai, tu kina na co. E sa lailai, sa levu mai na manumanu. Rawa ni da lai kerekere vei ira me cava? Lisi. Me lisi. Dua tale na vurevure ni lavo ya, e? Io. Na lisi, lisitaki ni noda qele. Rawa ni da lisitaka tale vei ira tale na iTaukei. Au kila dua na ka au wasea tiko vei Lavo. Ni vuqa na gauna o keda sa da matau ga me da solia na noda lisi vei ira na vulagi. Rawa ni gole mai dua na turaga ni Pakistan. Da lako gole mai dua na turaga ni China. E rawarawa na noda solia na qele. Ia ni dua vei ira ga na wekada ga me lai kerea na lisi, sa bau wadrega. Au kerekere vei keda na vakarorogo tiko beka nikua me sa da veisautaka mada na noda rai. Se cava beka na nomuni nanuma ni qai biuta ga mai, e? Na noda veilomani vakaitaukei. Dua ya na kena rawa mai na ka, na kena vakayagataki. Dua oqo na, o vakayagataka toka na vosa ya vakaDavo na diversification, e? O ratou na marama ya ratou sa lai tekivu me ratou vulica na mushroom. Baleta na mushroom e totolo na kena tei. E kakana bulabula. Kakana bulabula. Era dau volia vakalevu o ira na wekada na vulagi, vaka na vavalagi. Vavalagi. Baleta ra kila ni levu kina na minerals levu. Io. E dua tale ga na ivoli levu ena veiyasai vuravura. Na mushroom, io. Sa ratou vinakata ratou me ratou cakava na cheese, me ratou cakava na bata, me toso tale ga na nodratou rawarawa ka vakasucu. Mai na 1000 na lita. Lita. Ratou vinakata ratou me ratou vakalevutaka. Me ratou vakalevutaka. Dua oqo na vuli. Vata kei na vaka ni da sa da yacova na dua na ivakatagedegede ni bula. E yaga me da vakavoutaka tale na noda kila ka, e? Retraining, e? Retraining. Rawa ni vakamacala mada kina. Io, dina sara ga. Dua ya na vuli, e? Dua na ka ya so na gauna sa da yacova ga dua na yacoyaco ni vuli, vei kemuni beka na marama ni tiko beka ga i vale na gauna oqo, sa da na kaya, isa, sa rauti au tu mada ga oqo. Ia kevaka tiko beka dua na nomuni tatadra mo ni a rawata e dua na ka na gauna se bera ni o ni vakawati kina, soli sara tu ga vei kemuni na galala. Kevaka e veitokoni na turaga watimuni, ka kece ga na ka na veivosaki. Au kila dua na ka ya au vuli kina vakalevu vata kei Lavo, na neirau mai veiwatini, dua na ka ya au taleitaka vei koya na nona kaya vei au, na gagadre cava ga o na vinakata ena nomu bula, au na solia vei iko mo na cakava. Na vuli se na cakacaka cava o vinakata mo cakava, au na tokoni iko kina. Koya gona kina ya dua na vakasama vinaka ya vei kemuni beka na turaga tama, o ni vakarogo tiko mai na gauna nikua, na yakavi vinaka nikua, rawa ni ni tokona na marama watimuni. Kevaka e tiko na nona sasaga me vakaduria beka na nona bisinisi, se me lako yani e dua na tabana ni vuli, sa kerei na nomuni veitokoni. Se vei ira na marama era cakava tiko vaka na loma ni ba ni bulumakau, se ra dau teitei, se na ulutaga cava ga, se ra o ratou na vakadratou na marama mai Colo-i-Suva. Susu na koso lalai ra ni ra kerei iratou na baqe me ratou mai vakavulica vei ira, na caka budgeting, se na wasewase ni lavo, se na mamaroroi ni lavo, se reinvest na ilavo, workshop ra ni vakayacori kina. Ra ni ratou vakayacora sara ga na BSP, ratou lako mai na Westpac, se ratou na ANZ Bank, ratou lako sara ga mai na koro me caka dua na training, kerei ga vei turaga ni koro, volai vei iratou na ivola, eratou na lako mai. Da mai dabe, da mai vulica. Baleta dua na ka oqo dau leqa vakalevu vei keda na iTaukei ni sa tiko na noda iyau, eda sega ni kila me vakayagataki vakacava. So na gauna lai biu tu ga yani vei na baqe, e a dua wale ga na gaunisala, caka kina na term deposit, tu ga kina, moce tu na ilavo. So tale na gaunisala e tu, eda kila e rawa ni vakasucu vakalevu kina me rawa na ka. So reinvestment, e? Ia, na veika vaya. Dua oqo na voli property. Property investment, property investment, io. Kevaka sa rawa mai na ka vei keda da vakarorogo tiko mai na bogi nikua, rawa ni da vakaraica so na mortgage sale. E dau, au a cakacaka vei HFC ono na yabaki na baqe. Na matai ni neirau vale keirau a volia kei Doctor T, au a volia na mortgage sale vei FTB. E lako ga mai na mortgage sale, qo na mortgage sale vei keda na veiwekani, eda vakarorogo tiko mai da sega ni kila na kena ibalebale. Qo na vale era sausauma tu so na wekada, sa ra sega ni lai sauma rawa. Baleta beka na vuku ni leqa vakacakacaka. Au kila ni yaco tiko na COVID qo, ena levu na wekada era na yali na nodra cakacaka, so na nodra vale sa na volitaki tu na mortgage sale. Qo e dua na gaunisala vinaka ra ni da volia kina. Au a volia na vale ya, 40 ga na udolu. Renovataka na ka kecekece, keitou rentaka dua na yasana, keirau tiko dua na yasana. E so na ka era ni da vakayacora. Voli na property, se voli so na qele. So na qele ni teitei. Dua na gone ni Vanua Levu keitou a vuli vata mai SP, Jale Rokoika. Ke vakarorogo tiko mai na bogi nikua Jale, ni sa bula vinaka na wekaqu. Ia. Keirau vuli vata mai SP, lai cakava nona vuli mai vavalagi. Sa biuta koya na cakacaka vua na Ministry of Finance. Sa lai cakava koya na tei yaqona. Tei yaqona, dua na ka e keirau veitalanoataka na yabaki rua sa oti. E levu na mortgage sale ni so na loma ni bai e dau volitaka o FTB. Rawa ni da apply-taka kina na loma ni bai ya, sa tu rawa tu kina na co, sa tu rawa tu kina na vale, rawa ni da volia vata vakadua vata kei na bulumakau. Toso vakalevu na susu manumanu. Ia. Ia so na ka rawa ni da vakasamataka. Rawa ni veitaratara vei ira kei so na wekada era tiko na baqe. Era na vakamacalataka vei kemuni e so na gaunisala. Dua na ivosavosa oqo, don't leave your eggs all in one basket. Vinaka me da wasewasea na noda investment, e? Ni gauna e yaco kina na COVID, e leqa sara vanua. Lako ga na susu manumanu. Baleta na tamata era na kana ga na veisiga. Toso tiko ga na kakana draudrau. Matua tiko mai na yaqona. Tiko na ika me lai qolivi mai. So na vanua kecekece ya ni da wasewasea na noda iyau, na veika e rawata mai, ni yaco mai dua na leqa, rawa ni leqa ga dua na yasa ni bisinisi. Dua tale na yasana eratou bula vinaka tiko, e? Ia. E so na ka ya rawa ni da vakasamataka vakalevu me da vakayacora. Dua tale oqo na kena toroi cake na noda bula na veisiga, vaka eratou cakava na marama mai Colo-i-Suva, to raise the quality of life, e? Rawa ni vakamacala kina? Io, dua na ka ulutaga vinaka ya, e? Taravaki na vale, totoka na nodratou itikotiko. Tu kece i loma na vale ni sili, na vale ni vo, na vale ni kuro, rawa ni rua se tolu beka na rumu, qai vakavarada vinaka tu, totoka. Veisautaka sara ga na irairai ni koro, na kena rairai vinaka, na liga ni maqosa ni o ratou na matai, eratou laki vakaitavi ena kena taravaki na vale. Dua tale ga na ka au via nanuma, Lavo, na kena susu na ika, e. Dua na marama beka ni Lau, e tiko beka qo mai Waibau. Vakaraitaki tiko na kena italanoa ena nona sauma sara ga o koya na vuli ni luvena. Na nona lai vuli o koya me lai vuli pailate beka na luvena. Dua na vuli pailate na ka so levu. E sauma ga o koya na nona teitei kei na nona susu ika na marama qo. Private student ni vuli pailate, 110,000 na udolu. Na gauna ya, e? Gauna ya. E se bera na COVID. Qai raici kina oqo e vaka au taleitaka tiko, Lavo, na nodra vakaitavi tiko na marama, e? Io. Ena nodra cakacaka tara. E sega wale ga ni ra vakasamataka tu ga, era cakava sara ga na nodra sasaga me yacova mai nikua, raici ratou mai Wainimakutu, sa 25 na yabaki. Se cici tiko ga na nodratou bisinisi. Meda veisautaka beka na rai ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ko ni ra dau kaya na bisinisi vakaitaukei, na duri ga me davo. E vaka me ka ni veiwali tu vei keda na iTaukei, e? Ia sa rairai sa kena gauna oqo me veisautaki beka na rai ya. Vakabauta me tou sa veitalanoataka nikua, na bisinisi oqo ena sega ni davo rawa. E sega ni rawa dina, baleta na vuna oqo, na qele mada ga eda taukena tu. Ba ira sara ga na taukei na qele, e dodonu mera na tokona na mataqali bisinisi vaka oqo. Dina sara ga. Keda vakarorogo tiko mai na turaga, na veiliuliu ni koro, au kerekere saka tiko yani vei kemuni na veituraga ni koro ena noda veiloma ni yasana. Kevaka era veika era vakayacora na marama, rawa ni da tokona sara ga vakalevu. Baleta e levu na ka vinaka e dau rai, e dau vinaka ni da dau tokoni ira, baleta ni ra dau raica vakabibi ira na yasana kece. Keda na turaga sa dua tu ga na ka da raica. Na keda irogorogo, e au turaga ni mataqali, au turaga ni yavusa, tiko na veisisivi, tiko na veiqati, sega ya vei ira na marama. Kevaka eda vakasama sara vakavinaka meda railesu tale na noda veiloma ni koro, noda veitikotiko, noda loma ni mataqali, ni da raica na nodra bula na marama, matai ni ka ra vinakata mada ga na marama ya, me vinaka mada ga na nodra vale. Qo dua na ka eda vakadinadinataka, ni sa vinaka na nodra vale, vakaiyaya vinaka na nodra vale, era bulabula na gone, era savasava na gone, era vakaisulu vakavinaka na gone, era kana vakavinaka, era lako vakavinaka i koronivuli, na veika kecekece e tiko ya, sa qai lai kena ikuri wale ga. Ia vei keda na turaga, sega ni vaka na noda rai. Kedatou me caka mada ga e liu na soqo. Me soli mada ga e liu na ka kei o na wekadatou ko tiko mai sana ya. Sega ni kauwaitaki tu na vale. So na gauna lai se caka tu na soli vakamisinari, sega tu mada ga na kana mai vale. Se da lai dokadoka na noda lai kauwaitaki ira na turaga bete, ira na liuliu ni lotu, na noda veivale mada ga e leqa tu. Ia da qai raica na veika ratou vakayacora na marama oqo. Lesu tale na ka kecekece oqo i vale. Raica ratou na marama ni Wainimakutu. Na ilavo ratou rawata tiko na veimacawa, voleka ni 5,000 na dola ena dua ga na macawa. 25 na yabaki na nodratou cici toka mai na marama oqo. Tekivu e Jerusalemi, e? Dua na ka au via vakamacalataka vale na koro oqo o Wainimakutu. Na neitou yasana o Namosi, na matai ga ni MP a lako mai na yasana o Namosi, mai vua na turaga na Vunivalu o Ratu Suliano, o Kini Viliame, taukei ni koro, noqu tata lelevu o Takoya. E lako mai vua na koro oqo o Wainimakutu. Koro tale ga oqo o Wainimakutu, dua na ka na levu ni luvedra era tu mai vavalagi, era tu mai Australia. Dua na marama oqo e tiko oqo e Sacramento, dua tiko nona bisinisi o koya ni caregiving. Da qai raica ya na vakavotukana, sega wale ga ni 25 na yabaki eratou cici tiko mai kina. Meda lesu tale na noda vakadidike, meda raica na nodra bula na lewe ni koro, vakacava ira na luvedra. Ena loma ni 25 na yabaki ya, ke dua na gone e sucu ya mai na gauna e tekivu kina na bisinisi, sa yabaki 25 oqo. Da vakasamataka. Na vuna era sa toso kina, koro mada ga oqo, ena vanua vakaturaga oqo o Nabukebuke, ena koro o Wainimakutu, ena tikina o Narayawa. Na veivanua era tu kina na veiyasai vuravura nikua. Ni qai vakayacori na soli ni yasana o Namosi na yabaki sa oti, eratou mai dolava na soli oqo o ratou sara ga na gone ni koro oqo mai Wainimakutu. Eratou mai solia o ratou va na soli ni yasana oqo e 30 vakacaca na udolu na dola, dua ga na koro. Sa ra qai soli mai na vo tale ni gone ni veiyasana era tiko mai Australia me ra veivuke na soli ya. Ia vakabibi sara ga na koro oqo Wainimakutu. Koya eda raica tiko kina na, ni vaka eda vakayacora e dua na ka me kakua ni duri na bisinisi me davo, na kena yaga ena yamaka raraba. Na yaco vei ira na luveda, e sega ni koya wale ga me cici me oti 25 na yabaki, me cici tiko ga. Se cava nomuni rai, vuniwai? Io, dina sara ga, au taleitaka vakalevu na veitalanoa nikua, eda veivakauqeti. Vakavinavinaka sara tiko ni vakalevu vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai. Leba Bola, vinaka vakalevu na vakabula tiko mai ena vuku ni nodratou cakacaka na microfinance, e? Na vuli sa caka tiko, vinaka vakalevu. Vei kemuni vosota sara ni keirau sega ni vakabula tiko yani vei kemuni, ni sa kamikamica dina na veitalanoa nikua, e? Vakavinavinaka vei kemuni na se qai sema tiko mai. Io, dua tale ga na ka au raica tale ga vakalevu na rairai vinaka ni koro, ni tuvaki ni koro, mada ga mai Wainimakutu, e? E footpath vavinaka na loma ni koro, na nodratou valenisoqo. E ukutaki vavinaka, vakayayataki, e vakakapa tale ga, au vakadinadinataka noqu lako ena siga ya. E sega ni dadabe na simede. E vakakapa na vanua e dadabe kina, e. Io. Na ka ya e matale sara vei au, e levu ka vo vakalatilati vinaka na katuba, katuba leka. Io. Au raica niu taleitaka na ka au raica e mataqu ni vakadinadinataki na nodratou solesolevaki tiko na marama ni Wainimakutu. Tukuna tiko mai qo dua na wekada ko Maria Walolo Qereqere Tabua, na kena yawa ni vanua mai Colo e Wainimakutu, ia na kena vale e vaka ga e dabe toka ena bata ni gaunisala na kena rairai vinaka. E ka dina sara ga na veitalanoa qo. Dina. Ni o lako Wainimakutu vaka ga o lako tiko na taoni, na kena duru ni cina, livaliva kece vakadua na veivalevale. Qo e dua wale ga, sega ni kena ibalebale me beci tale kina na veikoro na loma ni yasana vakaturaga qo. O Nabukebuke, qo na sabolo wale ga. Sabolo. Ni ka e rawa ni vakayacora o ira na wekada na marama ni ra yalovata ena dua na koro. E dua na ka na kena veivakurabutaki na veika era na vakayacora na wekada, e. Dua tale ka tiko mai qo, na ilavo sa tiko rawa vei keda, ka dina. Keitou mada ga na mataqali Nabukebuke Namosi, na neitou ilavo mada ga ni se bera caka qo na Coppermine, se bera. Na ira mada ga na kabani ra qaqara ra mai lako tiko mai kina. Dua na yabaki ya e wase kina, dua voleka ni dua vakacaca na milioni na dola na ilavo. Ia. Da qai raica tiko ya sa tiko vei keda na iyau. Na ilavo sa tu, ia, na kena monataki. Kei na kena vakatulewataki me vakayacori vakavinaka. Ni da raica na nodra ivakaraitaki na veikorokoro oqo, o ira na marama, vei keitou na mataqali Nabukebuke, sega mada ga ni rogo na domodra na marama. Ni vosota na itautau ni noqu vosa. Ni o turaga ni Nabukebuke, au dau dikeva, au dau raica tiko na veika e vakayacori oqo. Ia raica na ivakaraitaki oqo ni soli vei ira na marama. Na iyau e lailai sara ga. Raica na levu ni ka era dra vakayacora. Era dra veisautaka na itikotiko mai na bula dravudravua se na sega ni rawarawa ka me vakalevutaki na ka. Ia dua wale ga na ka au vulica na bogi nikua, se vakacava vuniwai? Vinaka vakalevu. O kila sa toso sara tiko na gauna, keirau vakavinavinakataka na nomuni veitaratara tiko mai kei na nomuni veiwasei tiko mai vei kemuni kece sara na vakabula tiko mai, Apisai Naqamu, Meliki Qoli, o, e Tinaite Marau, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemuni kece sara, Emele Rabuno George, io, vinaka vakalevu sara, Tiki Bati, vinaka vakalevu kai, Tinaivu, Fani Fifita, Maria Walolo Qereqere Tabua, Maca Bua, Apikurusiga, o Ceva, Susana Ceva, bula taciqu, io. Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni kece sara, Ilaisa Dredregasa, Torika Beterua, Isikeli Mara, Momo Bai Kilioni mai Perth. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara ni nuitaki ni rogo vinaka sara tiko ena biau livaliva ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, ena noda veivakauqeti tiko ga vakaitaukei. Ni sa da donui tiko oqo na bula dredre ni COVID-19, da donui tale tiko ga na drakidrakita ni bula mai vanua. Ia rairai sa kena gauna oqo me da veivisaki vakadodonu, da veiwaseitaka eso na ka sa yaco tiko mai vei iratou na le ono na veivanua keirau sa cavuta yani oqo, e? Na vuvale na Lotawa mai na yasana o Ba. O ratou na veitacini na Bayview Carvers mai Cikobia, ka ratou sa tiko oqo mai na toba o Natewa. Mai vei iratou na lewe ni koro mai Colo-i-Suva. Na mataqali o Lomanikoro, yavusa Duanuku. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemudou kece na marama. Vinaka vakalevu. Dou vakaitavi tiko ena cakacaka ni tarataravaki ena koro vakaturaga Colo-i-Suva. Vinaka vakalevu, naita Sera Qasi, kei kemudou kece sara na marama ena mataqali o Lomanikoro. Vinaka vakalevu na ivakaraitaki vinaka. Vinaka. Vakavinavinaka sara tiko yani oqo vei kemuni kece na marama ena koro o Wainimakutu. Ena 25 na yabaki ni nomudou veiqaravi, e dau sevataka kina na vosa ya, na bisinisi ni taukei e duri ga me davo. 25 na yabaki qo se cici tiko ga, e? Vakavinavinaka vei iratou na PO Fiji, vei rau na veitinani o Gaetan Austin, ena nodrau veitokoni tiko vei kemudou na marama ni Wainimakutu, ena kena cicivaki tiko na buli ni veva. Au vakasamataka tiko dua na, niu raica tiko ratou na marama ni Wainimakutu, e. Rawa ni dua na gaunisala me vaqarai kina. Rawa ni dua na vaqara dua na technology me rawa ni vukei iratou. Kila vaka ko na ka ni buli bitu ko caka tiko mai na Philippines, e? Io. Rural woman na ka ni industry ka lalai. Io. Io, me vukei ira na kena buli na veva. So na ka vaya rawa ni da vaqara, da vakatataro. Rawa ni ra vukei ira na marama qo, e? Da soli vakasama, e? Soli vakasama. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na marama ni Tasiri, na iTasiri Dairy Farmers, vei Seruwaia, Vinaka vakalevu na veiliutaki tiko vei kemudou na marama ena kena sagai tiko na kena cicivaki na nodra qaravi na bulumakau kei na kena soli tiko ena sucu ena kabani qo na Rewa Dairy. Vakavinavinaka tale ga vei Susana Elikana Cea ena nomuni veiliutaki tiko ena yanuyanu totoka o Cicia ena yasana o Lau. Vinaka, au ni dua ga na vakasala meu tukuna ga vei keda, vei keda na sa lesu tale tiko na koro, kakua ni da madua me da tara ivakasala. Dua na ka ya e dua na noda itavi tu na iTaukei, e, na madua. Sa da madua ga, sa da toka vakadua. Na madua na ivakarusa. Sega ni vinakata me da rusa. Kevaka da sega ni kila dua na ka, da lako da veikatataro. Na veivanua lelevu sa da mai bula kina, i vavalagi, ena veikoro vakaviti mai Suva, sa da matau kina ya. Da lako da lai taroga dua na ka. Ke tiko na vanua me da lai vakatataro kina, vei iratou na TLTB ke da vaqara na lisi. Tiko vei ira na baqe era volitaka tu levu na ka, mortgage sale, na ka kecekece ya. Tu so na wekada, ra da lako me da vakarogo, me da vakarogo ivakasala. Dua na ka qo au vakadinadinataka noqu dau toka mai na koro. Na noda dau veitalanoa. So na gauna sa dau veivakayalolailaitaki dina na noda dau rogoca vakalevu na nodra italanoa na wekada. Na bati ni tanoa, na veitalanoa ga ni veika sa oti, eda mai veitalanoataka tiko ga nikua. Dua na turaga ni Rewa e keitou veitalanoa tiko ga, na yacana o Master Aquila Tavuto. Qai tukuna na nona itubutubu vua ni o keda na iTaukei, na noda veitalanoa is always past tense. Eda veitalanoataka tu ga na veika sa oti. Ia na ivatavata oqo, keirau dau veitalanoa kei Doctor Ito, dau kaya vei koya, na veitalanoa oqo, na vatavata oqo me veitalanoataki from the present to the future. Kena ibalebale, na veitalanoa ni veika sa oti, me da biuta levu mada vakatikitiki. Veitalanoa ni qito, veitalanoa ni soqo, veitalanoa kece ni veika sa oti. E vinaka me talanoataki. Ia kevaka e vakayalolailaitaki keda, kua ni da talanoataka. Baleta kevaka e dua na ka me da veitalanoataka vakalevu, ni da sega ni kila e dua na ka, da lako da lai vakatataro. Ke da vakarogoca na nodra vakasala na wekada mai na koro, da raica ga na nodra bula. E ya ga na ivakadinadina. Sega tale ni dua na ka me dua tukuna vei keda dua na ka. Kevaka eda vinakata me da toso, da raica na nodra ivakaraitaki o ratou na lewe ono oqo. Da vuli vei iratou. Da lai vakatataro. Da kua sara ni dua tukuna vei iko na koro, iko sega ni rawa ni cakava oqo. Raica na ka ratou cakava na marama ni Tasiri. Ratou kaya toka na oti ratou, sega ni dua na kemudou qele, kemudou sega ni cakava oqo. Mai na ono na marama. Oti oqo e tolu na yabaki, sa 116 na marama. Sa voleka ni lima me yacova na vitu na koro era sa yalovata mai kina na marama era veitokoni. Ya ga e dua ga na noqu ivakadre lekaleka ga vei keda na yakavi nikua. Never have your answer no. Ke dua kaya vei iko ni o sega ni rawata, kakua ni vakabauta ya. Vakataro ivakasala. Raica so na ivakaraitaki vinaka. Vakamuria. Yes, vinaka vakalevu sara Lavo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai. Sa balavu sara na noda veitalanoa e kamikamica, e? Ni da veitalanoataka eso na veika vivinaka vaqo. Vakavinavinaka tale tiko ga vei Joana Monolagi, Kelvin Peters, vata kei Paulini Tuima Kautoga. Vakavinavinaka sara vei iratou. Sa dua tale tiko na ituvatuva sa caka tiko yani qo, ena kena caka tiko na veitarotarogi vei keda kece na wekada na iTaukei eda sa tu ena veiyasai Viti. Sa vakayacori tale qo e vica na katokatoni na macawa mai qo, macawa mai qo na caka na katokatoni vei iratou na wekada mai Japani, wekada mai Mexico, wekada mai Dubai, vaka tale ga kina vica na wekada mai Australia. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena nomuni veitokoni tiko mai na ivatavata qo. Vaka tale ga kina na ulutaga ni Railesuvi, vakavinavinaka vakalevu vei Master Akuila Tavuto, na turaga ni Navatu-i-Aba ena yasana o Rewa, ena nona veivuke tiko mai ena nodra railesuvi na luveda ena veika era sa vulica tiko mai ena loma ni 10 na macawa sa oti, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara ena nomuni veitokoni tiko mai kei na vosa ni veivakayaloqaqataki vei keda na iTaukei, me da veilomani vakalevu, da veirogorogoci vakalevu, me toso tiko ga na solesolevaki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Vuniwai. Ni moce mada na wekada na bogi nikua. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara, keirau sa vakamoce tiko yani. Vinaka. Ni moce. Ni moce.